cynnes y ddau dîm i'r allan y munud. Tîm o Bala y Derwyddon. Hefyd, croeso cynnes i tîm Sgorio yma heno. Gobeithio bod nhw'n cynnes yn y topi yna. Dwi'n siŵr gan nhw byd da i ddarlledu i bawb heno. Croeso mawr i tîm Sgorio. Noswaith i chi, croeso mawr i'r graig. Gêm fyw heno o uwch gyngrau'r Cymru JD. Derwyddon Cefn, gartre yn erbyn y Bala. Wrth i ni weld y ddau dîm yn camu i'r cae. A dewch i ni gael y joc am y crysau allan yn syth ar y dechrau. Dim gêm i'r Derwyddon penwythnos diwetha'n cyrraedd cae Met Caerdydd gyda'r crysau oddi cartre. Dyfarnwr yn penderfynu bod nhw'n rhy debyg i grysau'r Met. A dyna fi, dim gêm, ond maen nhw ma heno yn y du a gwyn ar Bala yn y coch i gyd. Nath i'r ddau dîm gyfarch ei gilydd. Chris Venables, ser yn y sioe i'r Bala, 8 mewn 8 iddo fe tymor yma. A mae'n hyfryd cael cwmni yn y pwynt sylwebu. Jake Phillips yn cadw cwmni i mi heno. Gynt o'r Derwyddon am gyfnod grebus efo hyn. Noswaith dda, Jake, edrych mlaen at hon? Noswaith dda, Andrew, profiad newydd, ond un dwi siŵr yn edrych ymlaen i. Yn bendant. Digon i'w drafod dros y 90 munud nesaf. Jake di chwarae yn erbyn y ddau dîm yma, tymor yma, a colli ni erbyn nhw. Ymddeiriadau yma ni. Jake ys i dyma'r newyddion i chi o'r tîm. Mae'n 4 newid o ran Derwyddon. Arsan, Matty Owen yn y llun yn dod i mewn Iwan Cartwright. A Ramirez yn ôl, sgorodd y hat-trick yn erbyn Caerfyrddin tymor yma. Prif sgoriwr y Derwyddon sy'n dangos i chi cyn lleied o goliau maen nhw wedi sgorio, yn y goliau gyd yn dod yn y gêm gyntaf yna. A'r newyddion o ran y Bala dipyn haws. Maen nhw union yr un peth o'r tîm yn enillodd yn erbyn Aberystwyth o 2 gol i ddim yn ei gêm ddiwetha. Mae wedi ennill hanner i gemau Bala, 4 allan o 8. Da ni'n mynd i gael munud o dawelwch. Munud o gymeradwyaeth mae'n ddrwg dy fi fan hyn ar y graig. Cofam Jason Williams, gwr lleol, a fi farw wythnos yma yn sydyn.
Tafarnwr Rob Jenkins yn dod ar munud o gymeradwyaeth i ben ac yn paratoi i ddechrau'r gêm yma ar y graig. Derwyddon Cefn yn erbyn y Bala. Mae criw'r Derwyddon wedi penderfynu gadael y cae, rhyw baratoadau wrth ochr y cae. Y munudau ola, ni'n gweld lot mwy o hyn. Dyddiau yma, Jake, yw yn rhywbeth newydd sy'n dod mewn i gêm. Be chi'n ddysgu yn y munudau ola yma? Ynddo, wrth gwrs, fel mae'r tîm wedi dod allan, mae'n amser hir ers i nhw fynd fewn o'r warm-up fel maen nhw'n galw fo, felly maen nhw probably wedi oeri chydig bach, ac felly mae'r 30 seconds i'r munud yma yn helpu nhw cynnesu unwaith eto, just ar gyfer y paratoadau am y gêm sy'n mynd i ddechrau am y munud. Beth ein ni'n ddisgwyl heno? Cyn unrhyw beth ddigwydd ar y cae, cyn y gic gyntaf, chi'n edrych ar y tabl, y Bala'n chweched, Derwyddon Cefn yn 8fed, ond un buddugoliaeth yr unig tymor yma i'r Derwyddon. Be chi'n ddisgwyl fan hyn heno? Ie, fel ti'n dweud, yr unig buddugoliaeth yn dod yn erbyn ni, bys tymor yma ar y graig, ac felly maen nhw yn debygol o fancy chances nhw, ac fel ti'n dweud, mae Bala wedi bod yn cryf dechrau tymor yma, ac edrych ymlaen am gêm da iawn heno. Criw'r Bala yn y coch i gyd. Wrth i ni weld criw'r Derwyddon yn un cylch yn y canol. Reit o'n blaen yn un y pwynt sylwebu, mae Henry Jones yn newid i sgidiau neu'n cau y carau ar ei sgidiau, dwi'n credu. Ni'n gwneud ambell i gêm gyda Henry Jones yn poeni am ei sgidiau. Angen i bopeth bod yn berffaith i berfformio ar y cae na, Jake. Yn enwedig, ie. Yn enwedig rhywun fel Henry, mae o'n edrych yn broffesiynol iawn heno. Am chwaraewr ac am gêm sydd gyda ni heno. Derwyddon gartre yn erbyn y Bala. Yn chwarae o'r chwith yr dde wrth i chi wylio yn y du a gwyn. A'r Bala yn y coch. A dim mwy o jokes am y crysau yn rhy debyg. Wrth i ni weld tîm Colin Caton yn ceisio pwyso yn gynnar. A'n syth nôl at Jones yn y gol. A ddim yn edrych yn rhy hapus. A mae di ildio cic gornel. Ar ôl llai na hanner munud. Nôl o hi, o ddim yn edrych mor fler o hynny. Yn gen i mwy o sylwadau. Ar ôl y gic, maen nhw wedi chymryd i yn fyr a Henry Jones sy'n ceisio creu. Pawb yn hanner y Derwyddon o'r cae ar hyn o bryd. Burns i'r Bala, y cefnwr de am fentro. Dechrau bywiog i'r Bala. Dim ymheuaeth am hynny. Cochion yn pwyso eto yn y munudau agoriadol yma, neu yn y funud agoriadol. Yr ergyd braidd yn wyllt, ond dechrau da'r Bala, Jake. Ie, maen nhw wedi dechrau troi flaen do, maen nhw'n weld bod nhw'n peth cyntaf i bob bêl, ac wrth gwrs maen nhw wedi rhoi pwysau yn syth ymlaen yn gael y cornel yn fanna, ac wrth gwrs Henry yn cymryd yn fyr, ac ond maen nhw dal yn rhoi'r pwysau ymlaen i'r cornel ddim cweit gweithio tro hwn. So chi ar y cae, chi'n gweld y golgeidwad Jones yn ceisio clirio. Chi oedd hyd yn oed yn gynnar i chi'n meddwl, oedd dyw hwn ddim yn edrych yn hapus ar hyn o bryd heno. Wel, nacdi, ond oedd y pêl nôl iddo ddim yn gret. Oedd e ddim ar y llawr, oedd e bach o bounce. So fel o'n i'n dweud, bosib diom yn cynnes iawn ar ôl iddo gael y 10 munud yn y stafell newid cyn dod allan. Mwdimu ar cyffyrddiad. Mi oedd hi'n gampus hefyd at Pritchard. Meddiant i'r Derwyddon, o'n nhw bron mynd yn syth drwy'r canol. Mike Pritchard yn mynd amdani yn Smith. I'r Bala. Dai Smith, Kieran a Sean. Tîm y Bala yn gyson dros ben 7 i dechrau pob gêm iddyn nhw tymor yma. Wedi ennill yn efo'n y seintiau newydd. Cofiwch yn gynnar yn y tymor. Camiadau ddim wedi bod cystel yn ddiweddar. Wedi ennill y gêm ddiwetha yn erbyn Aberystwyth. Nawr Ramirez yw un o ser y Derwyddon yn ôl yn y tîm ac yn ennill cic gornel i'w dîm hefyd. Cwpl o foes newydd wedi cyrraedd Derwyddon dros yr haf. Ramirez wedi cael hat-trick, wedi cael y penawdau yn barod. Edrych mlaen i weld fe heno. Yndw, wrth gwrs, tro gyntaf fi weld o'n fyw. Mae'n edrych yn reit fywiog i ddechrau fanna. Tro gyntaf fi wedi cael redeg at yr amddiffyn, ac wrth gwrs mae wedi cael cornel i tîm fo. Gan i weld wan sut mae hwn yn peio allan. Mati Owen nôl yn y tîm yn dechrau heno. A'r gicod, mae'n un dda. Ansicrwydd o ran y Bala.
Ond mae yna gyfle i ymosod. Mendes, Lasa Mendes, yn gryf, yn gyflym, drychwch ar y cymorth, yn cyrraedd, gwrth ymosodiad, hyfryd gan y Bala. Derwyddon ddim yn chyrio'n gywir, ond nhw sydd ar gic gol, ond mewn mater eiliadau fan yna, ni wedi gweld y Bala mynd o un pen y cae i'r llall, ni wedi gweld y bygythiad gan Mendes. Ie, rhediau cryf yn fanna, ac wrth gwrs mae'n amseru'r pas na'n berffaith, ond mae rhaid i fi ddeud am tacl fanna gan y Kershaw reit yn y diwedd i stopio Robles mynd trwydd ar gol. Derwyddon, ddim yn un pen y cael llall ar hyn o bryd, a mae Derwyddon yn bygwth, Davies. Yn cael ei orfodi i'r ochr, maen nhw'n mynd i gael cic corner arall. Davies yn weithgar fel byddwch chi'n disgwyl, nes i weld Derwyddon yn y bari yn ei gêm ddiwetha sydd bythefnos yn ôl erbyn hyn, ond nhw'n siomedig braidd, ond Davies fwy o prysur, dim goliau iddo fe hyd yn hyn tymor yma. Mae'n gydradd fel prif sgoriwr tymor diwetha. Dyna'r broblem sydd gyda nhw ar hyn o bryd, ond maen nhw'n ceisio newid hynny'n gynnar. Morris allan. A drychwch y Bala eto, maen nhw'n fygythiad o giciau cornel y Derwyddon. Kieran Smith nawr. Ceisio dechrau'r gwrth ymosodiad. Mendes eto, Burns, Smith yng nghanol y symudiad. Burke, cael y pethau i fynd yng nghanol y cae. Smith, Bala yn edrych yn fywiog dros ben. Robles yn disgyn. Wedi mynd ffordd arall, Bala ddim yn cytuno fyna, Jake. Wel, o'n i'n cytuno efo ref tro na. Mae yna ddim lot yn ddi, ac fel ti'n gweld ar y clip yma, mae Robles yn dwylo ar y pêl, ac felly gen y dyfarnwr dim penderfyniad ond rhoi cic i'r Derwyddon. Yn y gêm yn ebyn Aberystwyth o Bala, 4-3-3 oedd y patrwm. Yn yr ymosod, maen nhw Henry Jones, Chris Venables. Mae Robles hefyd, wrth gwrs mae Lasa Mendes, ni wedi gweld yn barod yn gymaint o fygythiad a'r golgeidwad Jones yn araf iddo'r allan. Chi'n gweld y chreuwyr ymosodol sydd gan Colin Caton ar hyn o bryd. Bala'n edrych fel tîm cyffroes. Yndw, maen nhw'n gryf iawn, ac fel ni'n sôn gynnar, mae Venables yn edrych fel bod yn chwarae fwy fel striker tymor yma, ac mae hwn wedi brofi efo 8 mewn 8 ddechrau'r season, ac fydd o'n digon gyffroes am y gêm heno i galluogi i sgorio mwy o golio gobeithio. Am chwaraewr ac am dymor, mae hwn yn cael Chris Venables, y capten. Yr un sy'n ysbrydoli 160 a pheder o goliau yn uwch gyngred Cymru erbyn hyn. Mae chweched ar y rhestr, y prif sgoriwr gyda llaw. Sgyn dilyn pethau fel yna, ond ceisio ychwanegu at 8 yn barod, fel oedd Jake Phillips sy'n cael y cwmni fi yn y pwynt sylwebu'n sôn. Mae fe'n chwarae'n fwy ymosodol tymor yma. Mendes. Enw newydd i lawer sy'n gwylio'r gyngor, mae'n siŵr dim un o'n yr haf. Lasa Mendes. A'r Bala eto, lawr o ddim, chi Burns ar un asgell, y cefnwr dis, Smith ar y llall. James Davies, brysur yn amddiffynol. Henry Jones wedi bod yn dawel hyd yn hyn ar yr asgell dde, yn cystadlu nawr. Mae Smith edrych am y cymorth yn y canol. Oedd Robles yno. Cartwright sy'n dechrau heno Derwyddon yn clirio cyn y gêm, pawb yn siarad. Chi'n disgwyl mae'r Bala bydd y tîm mwyaf cryf a dim byd i newid meddyliau ni hyd yn hyn, Jake. Na, ti'n gallu weld beth i game plan Druids. Maen nhw'n trio eistedd yn ôl ac maen nhw'n trio chwarae'r peli reit sydyn fewn i'r ochrau lle mae'r Bala di gadael y gapiau, ac wrth gwrs fel ti'n sôn, mae gen nhw Davies sydd yn gweithgar iawn yn mynd ymlaen, ond yn amddiffynol hefyd. Venables yn gryf ar fforddiad bach mlaen at Smith. Madimu, colli meddiant, Bala, bant o nhw eto, Henry Jones. Edrych am Robles. Just goffa chi'r Bala tymor yma, chweched heno. 4 pwynt yn glir o'r 7fed safle.
Dechrau'r gêm yn dda, dechrau'r tymor yn dda hefyd. Ennill yn erbyn. Ebus ar Seintiau Newydd. Cyfartal 2-1 yn y Bari. Sy'n llawer o glybiau yn cael unrhyw beth yn y Bari tymor yma. Wedyn rhyw rediad siomedig gan y Bala. Colli 3 o 5 ers hynny. Colli yn erbyn Ceicona ar Dryd Newydd. Colli yn erbyn y Met. Maen nhw wedi ennill yn erbyn Pen y Bont ac Aberystwyth. A maen nhw'n amddiffyn fan hyn. Morris allan. A'r rhediad bach na Jake. Gollon o Morris am cwpl o gemau. Hwna'n gallu newid pethau o ran unrhyw dîm. Yndi, wrth gwrs, mae'r golgeidwad yn chwarae rhan bwysig o ran cadw llechu lan ac yn siarad trwy'r cefn. Ac fel ar ni edrych ar dechrau'r gêm, mae yna lot o chwarae wedi chwarae bob gêm season yma. Mae'r cysondeb yna'n bwysig mewn unrhyw tîm, just o ran deall eich gilydd ac pwy ti'n chwarae wrth ei ochr. Ac felly, bosib iawn bod newid i'r golgeidwad yn wedi cael effaith ar y chwarae o flaen o. Di sgwr fan hyn. Bron di cael 10 munud. A dyma'r gŵr yn y gol, Ashley Morris. Dros 300 o gemau uwch Gyngred Cymru. Record o ran ymddangosiadau'r Bala yn y Gyngred hefyd. 220 heno, os chi'n cyfri nhw. Hefyd heno 2 gêm arall. Wedi dechrau'n gynharach. Canarfon ar Seintiau Newydd. Honna'n ddisgwr ar yr ofal. Pen y Bont yn erbyn Aberystwyth am gêm. Lawr yn y gwaelodion. Pen y Bont. Un safle o'r gwaelod. 4 pwynt Aberystwyth. Un safle uwch i pen nhw'n ddegfed. 6 pwynt. Ni'n gwylio y Bala a Robles drwodd eto. Cymorth o'i flaenau. Yw e'n fynd i hun. Mendes i cyrraedd! Mendes i taro! Mae'n gol hyfryd! 3 gol tymor yma ar y dathliad yn gampus hefyd. Lasa Mendes. Mae'r Bala ar y blaen yn gwbl heiddiannol am gol. Ie, mae Mendes di ddechrau'r gêm really gryf. Fel ar ni gweld munud a'n gynt, y rediad gryf o'r canol cae yn cyrraedd yn neud cyfle i Robles. Ac tro yma, Robles sydd yn neud cyfle i Mendes. Ac wrth gwrs, Mendes ar y troed tro gynta, Cefn y Rhwyd, 1-0. Beth am y dechneg fan hyn, Jake, Robles ar gwaith caled, ond mae'n cymryd i tro cynta, tipyn o ergyd. Yndi, wrth gwrs, ac pan ti'n hogyn ifanc, holl ti'n gofyn ydy trio hitio'r target ac mynd ar draws y golgeidwad. Ac wrth gwrs, mae'n neud y ddau peth yna, ac fel da ni wedi gweld, wedi leidio fewn i gol iddo fo. Croeso i'r graig, Lasa Mendes. Mae'n i bod gyda bai Colwyn o Sbaen yn wreiddiol. Cadiz oedd ei glwb cynta. A dyma fe Arno Swener yn disgleirio y graig. Dyma newyddion da i dîm Derwyddon wrth gwrs. A dyma dath da ni wedi gweld hyn, dal Cris Dani Goset i fyny. Dymuniad agoreg am bawb. Oedd a'n criw sgorio i Dani Goset. Wedi cyhoeddi'n ddiweddar bod e'n brwydro cancer ar gefnogaeth yn enfawr iddo fe ar draws y byd pêl-droed yng Nghymru. Os yw bod Dani'n gwylio, ydych mlaen i weld e'n fian. O gwmpas y ceie ac ar y cae hefyd. Yn uwch Gyngred Cymru. Ond mae dîm ar y blaen fan hyn. A heiddi bod ar y blaen hefyd. Fe sy'n dal eich sylwch chi da'r ddau diolch, mae'n gic gornel. Mae'r ddau gyda'r union rhan pwyntiau a tymor diwetha. Ond mae'r safleoedd yn wahanol. Ni'n drafod hynny rwy'n rach. Mae'n siŵr beth mae fe'n gweud am y Gyngred. Yn fwy cystadleuol o ran y hanner ucha. Nes oedd y Bala yr un pwyntiau tymor diwetha. Ond 2 safle nis. Felly wnaeth hynny newid heno. Ar y blaen, o gol i ddim. Henry Jones yn barod. Y croesiad yn beryglus. Ac Ian Jones yn croesi. Mike Jones yn dyrnu allan. Burns. A Derwyddon yn dioddau ar hyn o bryd. Wrth i Arsan am ddiffyn. Mae'n bod yn colli'r frwydr ac yn esgeilus yng nghanol y cae unwaith eto. Mae Mendes ar garlam, Venables ar bas oedd hi'n hyfryd. Ond yn y llun fan yna, chi'n Venables ar bas, a mae Mendes, mae'r traed ar y sbardyn. Mae fe'n gyflym. Unwaith eto, rediad cryf ac fel ti'n dweud gyflym fewn i'r bocs. Ac Robles yn trio ffeindio unwaith eto, ond tro mae ddim cweit efo'r pêl iawn i ffeindio fo. Cic gornel arall.
Bala yn bygwth unwaith eto. Jones, mae Smith yn opsiwn. Henry Jones, os na dric, os na gyfle am un arall i'r Bala, wel mi oedd na gyfle. Nath i heibio pawb. Felly chwaraewr o'r Bala'n gweiddi tua dyfarnwr gan gynnwys Chris Venables. Gan i weld pam fan hyn. Dwi'n mynd glir beth oedd y broblem. O'n i bron yn ddwy. Henry Jones, mae'n cael lot o le yn y cwrt fan yna. Beth yn syniad da? Corner byr eto, ac di Derwyddon ddim di switcho ymlaen ar tro yna, wneud 2v1 efo Smith. Ac wrth gwrs, fel ti'n dweud, mae Henry Jones yn redig fewn i'r bocs bob tro mynd i bod yn beryglus. Felly nawr mae yna broblemau i'r Derwyddon yn ildio gol gynnar. Gyda un buddigoliaeth yn unig hyd yn hyn tymor yma. Felly fel talcen caled yn barod ar y graig. Mendes at Jones. Crysau coch bob man. Bod o ddryswch, mae Smith dal yno, maen nhw'n cerdded. Mae'n ddwy! Henry Jones, y bel yn gwyro. Heibio Mike Jones roed mor syml a hynny i'r Bala. Maen nhw'r dan ar hyn o bryd. Maen nhw'n mwynhau hunain. Cwarter awr sydd wedi mynd. Derwyddon Cefn dim, y Bala 2. Mae'n mor hawdd oedd hyn, Jake. Unwaith eto, dwi'n newid ddeud o Henry Jones yn redig fewn i'r bocs. Dim neb o'i amgylch o, ac wrth gwrs unwaith eto, mae'n mynd i bod yn beryglus. Tro yma, mae'n digon o lle i gael y shot ymlaen yn y gol, ac bydd yn anffodus gan y Pete yn fanna. Cyffyrddiad bach yn mynd ar ffordd wrong i Jones yn y gol. Tair tymor yma nawr i Henry Jones. Mae wedi creu 5 yng nghanol popeth. Reit ar y dachrau, oedd yn poeni am ei sgidiau, dim angen poeni. Sgidiau cywir ymlaen gan Henry Jones a'r Bala. Dim amheuaeth am hynny. Ond mae'n rhaid bod Hugh Griffiths yn dechrau poeni, achos Bala di dechrau'n dda, ond mae hefyd, y Derwyddon ddim di helpu hunain hyd yn hyn. Na ddo, maen nhw wedi bod yn... O, dalwch mlaen, maen nhw drwodd eto. Robles at Henry Jones. Mendes yn cyrraedd, Crysau Coch yn cyrraedd bob man. Mendes yn gosod i nôl. Dim byd yn bod ar y syniad. Na, syniad reit da. Ac dwi'n meddwl bod Derwyddon wedi bod yn reit llac efo'i pasio, ac mae hwnna'n creu digon o gyfleon i'r Bala. Pan bod angen am ddiffyn, mae'r Bala wedi gwneud hynny. Yn gyfforddus hefyd, hyfryd. Gan Robles ar y dde. Bala mwynhau hunain hyd yn hyn. Mae wedi bod yn sgorio tymor yma. 19 gol erbyn hyn. Dim ond y seintiau sydd wedi sgorio mwy. Ond yn sgorio nhw 10 mewn un gêm. I fod yn 10 ar y Bala di mynd i ben y bont, tar o 6 ym Mhen y Bont. Dwi'n meddwl bod Pen y Bont yn glwb newydd, ond mae teithio oddi cartre, tar o 6 gol. Mae'n teimlo fel rhyw sparc wedi dychwelyd i dîm y Bala tymor yma. Siomedig tymor diwetha. Ddim yn cyrraedd Ewrop. Faint o ergyd oedd hynny, safle isa. Sawl tymor, 5 tymor. A mi oedd na gwestiynau, sut byddwn yn ymateb? Newidiadau wedi bod, o'n i'n mwynhau gweld y chwaraewyr newydd hyd yn hyn. Dim amheuaeth am hynny. Dim bod y Derwyddon yn mwynhau. Marty Owen, wel, yn edrych yn araf. Yn y colli bel yng nghanol y cae. Dro ar ôl tro. A hynny. Esgyd Esgod. Cyflymder a penderfyniad y Bala hyd yn hyn. Gwell gan Ryan Kershaw. Ond ar ôl y gwaith da, maen nhw'n colli'r meddiant. Y Burke yn daclus eto. At Burns, Kieran Smith, bant ni eto. Smith at Burns, allan am dafliad. 8 gêm nhw wedi ennill hanner nhw, 4 allan o 8, mae'n fod cysondeb y bosib i'r broblem o ran y Bala, sy'n rhaid yn gallu tanio tymor yma. Jake, maen nhw'n mynd i fod yn berig bywyd i unrhyw dîm. Wrth gwrs, ie, fel ti'n dweud, mond 4 maen nhw wedi ennill, ac fydden nhw'n probably wedi siomi bod nhw ddim wedi ennill mwy, ond o ran beth ni wedi gweld yn yr 18 munud gyntaf, maen nhw edrych fel bod nhw'n mynd i fod yn anodd i stopio heno. Dyn nhw wedi ennill yn ei 4 gêm ddiwethaf fan hyn ar y graig.
y Bala. Dwi'n eisiau dweud gormod, falle chi ddadle, bod nhw bron di ennill hon yn barod ar ôl 19 munud yn unig. Wel, mae'n mynd i bod yn job nawr i unrhyw dîm dod nôl o dau gol. Ond os di hwnna di'r stats gen ti, fel bod nhw ddim wedi ennill yn lot yma ar y graig, felly fydd gen Derwyddon bach o confidence yn ein hunain bod nhw yn gallu ddod nôl, ond mae rhaid i rhywbeth newydd. Dwi'n ymwneud am hynny. Angen i'r Derwyddon lusgo hunain nôl mewn i'r gêm yma rywsut. Hugh Griffiths di cael cyfnod fel rhan o dîm hyfforddi gyda'r Bala hefyd. Pawb yn ffrindiau'n uwch gyngor Cymru, JD. Os gredwch chi hynny, gredwch chi unrhyw beth, ond pawb yn hapus o'r Bala hyd yn un heno. Fel o'n i sôn, Caernarfon ar Seintiau Newydd yn chwarae Pen y Bont ac Aberystwyth. Dim goliau fan yna, ni wedi dewis y gêm gywir o ran goliau. 2 yn barod. Sgorio diweddara ar y sgrin. Fori, Jake ac Ebus. Gartre yn ebyn Met Caerdydd, Caerfyrddin, Cei Conna. Neil Smothers wedi gadael Caerfyrddin am gyfnod. Y clwb wedi cyhoeddi heddi. Danny Thomas yn cymryd i le am y tro. A hefyd y dre newydd yn erbyn y Bari. Y boys ar y brig. Wel, mae yna bryder o ran Kieran Smith. Disgyn yn drwm o bosib. Gyn i weld y lluniau fan hyn. Ond cyrraedd na. Mae'n edrych yn boenus. Oedd o lanio, mwy na ddim byd. Dwi'n meddwl bod yna lot yn ddi o ran ffawl neu ddim, ond mae'r difarnwr di roi un. Ond fel ti'n dweud, y glanio fan'na sy'n edrych braidd yn boenus ar cefn fo. Disgwyl gêm anodd ebyn y Met. Fori, Jake? Yndw, bob tro'n disgwyl gêm anodd yn erbyn nhw. Lot o hogia ifanc, ond maen nhw'n broffesiynol iawn sut maen nhw'n mynd o ddan eu gwaith. Wrth gwrs, da ni wedi bod yna unwaith tymor yma, colli 1 gol i ddim, ac felly'n gobeithio bod hwnna'n newid fori. Y Met, y Bari, Cei-Conna dal ddim di colli tymor yma. 20 munud i fynd. 2 ddim, y Venables yn ceisio ychwanegu at hynny. Mendes i mewn. Unwaith eto, mae yna gam sefyll, bydd hynny wedi bod yn achubiaeth i'r Bala, i'r Derwyddon hyd yn oed, felly bydden nhw'n hapus o hynny. Yn eto, diw'r amddiffyn a ddim yn edrych yn hapus. Nac di, maen nhw'n struglo heno. Fel arfer, sa'ch chi'n disgwyl i Nathan Pete, ennill lot o'i beniadau, ond fel da ni'n gweld fama, Venables yn curo i'r pêl, ac wrth gwrs, o boi Mendes yna sydd yna eto. A'r meddiant yn syth nôl at y Bala. Mae'n dal y dyfarnwr a rheol newydd tymor yma. Maen nhw'n stopio'r chwarae. Digon teg? Yndi, wedi di argio pam gen ti'r bêl bod o'n teg, a pam mae'n nglanio a ffordd arall rownd ac ti eisiau mynd ar yr ymosod, di o ddim yn teg, ond rheol newydd ac mae'n weld bod o'n gweithio ar hyn o bryd. Cwpl o newidiadau o ran y rheolau ar ddechrau'r tymor. Dim byd rhy dadleuol hyd yn hyn. Ond dim dadle bod y Bala wedi dechrau yn wych ar y graig yn erbyn Derwyddon. Kieran Smith sydd wedi codi ar ôl cael yr anaf bach na yn disgyn yn galed. Y cochion eto lawr y chwith. Robles. Oedd y groesio ddim yn wael. Ashton sy'n gorfod clirio. Sean Smith mor gyson ers cyrraedd y Bala. Mendes eto yng nghanol pethau eto. Cyffyrddiad Matty Owen wedi bod yn drwm. Oedd hi'n drosedd, dim yn ôl y dyfarnwr, felly oedd yna ddeifio gan Sean Smith. Beth am hwnna? Dwi'n yn fan o weld hwnna chwarae teg, ond diom di cwyno ddim llawer, diom di apelio am y free kick ac felly fel mae'r dyfarnwr wedi wneud, gair bach yn ei glist, peidio wneud hwnna eto. Wel fel rhywun sydd ddim yn camu'r cae mor aml a Jake Phillips, o'n i'n meddwl fod yna gyffyrddiad fan yma, oedd hi'n drosedd. Robles eto i'r Bala, ni'n enwi'r chwaraewyr newydd yma. Robles a Mendes a'r bas at Burns.
Venables yn y canol, mae fe'n codi. A pan mae Venables yn codi, mae yna broblemau. Amddiffyn. Oedd yn edrych am un arall, 8 gol tymor yma. Naw os chi'n cynnwys cwpan y gyngrair fel oedd Colin Caton yn mynnu, ond am chwaraewr. Yndi, chwaraewr gret, wedi bod yn proffesiynol iawn trwy'r yrfa yn y gyngrair, uwch gyngrair Cymru, ac fel ti'n dweud, mae siŵr fydd eisiau adio mwy o goliau at ei talu, ac mae wedi ddechrau'n gryf heno. Dim llawer o chwaraewr yn rhoi gêm anodd i Nathan Pete, ond mae'n edrych o bod gen fo job ar ei dwylo heno yma. Wel, oedd hi'n hwyr. Pritchard sydd ar drosedd. Yn hedfan mewn. Braidd yn wyllt, ond mae'n noson rwystredig. Hyd yn hyn, Mike Pritchard yn dechrau heno. Mae drydydd cyfnod yr dad Derwyddon. Wedi bod yn Awstralia, roedd natur y kangaroo yn perthyn ddo fe fyna rhywsut. Yn bownsio mewn. Alec, you're not doing anything, get in front of him! Mae'n ni'n clywed Hugh Griffiths yn bloeddio lawr o dan y pwynt sylwebu. Mae angen cymorth ar ei dîm, mae angen cyfarwyddiadau wrth i Ashton. Yn y siŵr bod e ddim yn ildio y gic gornel. Gymaint o brofiad gan Neil Ashton. Dros 200 o gemau Wrexham, yn sôn am y gemau yn y gyngor bêl-droed. Tranmere, Amwythig, Macclesfield wedi bod yn gyffeiriad mawr. Mae fe nghanol yr amddiffyn heno. A maen nhw dan bwysau. Ac mae'r Bala ar dan, mae'r syml a hynny. Henry Jones yn disgyn, Kieran Smith yn disgyn. Derwyddon yn ceisio creu yn y cyfan. Yn ddofn yn ei hanner ei hunain. Bas obeithiol gan Naim Arsan. A dyna'r cyfan ni'n gweld ar hyn o bryd yw ambell i bas fach obeithiol, ambell i gyffyrddiad yng nghanol y cae. Dych chi'n gallu adeiladu rhywbeth o'r diwedd. Kershaw. Croesi'r hanner ffordd. Mendes yn ei wylio. Mwdimu wedi bod yn dawel hefyd. Matty Owen yn gorfod mynd am yn ôl. Cwpl o chwaraewyr newydd ar y fainc da Derwyddon heno. Ydych chi'n disgwyl gweld nhw yn hwyr neu'n hwyrach. Ramirez yn cystadlu. Ni'n gweld llawer o Ramirez. Sôn digon amdano fe cyn y gêm. Braidd yn anheg. Mae'n siŵr bod sgorio un hat-trick yn efo'n cyfyrddin. Mae pawb yn disgwyl gwirthiau. Dwi ddim mor hawdd o hynny yn y gyngrair yma. Ond ie, mae yna gyfle i greu rhywbeth. Pritchard, Mwdimu. Mae'n kick-all fydd hi. Mae 5 munud ar 20, 6 munud ar 20 wedi mynd. Be newn ni? Be wneith y Derwyddon? Beth yw'r ateb sy'ch chi allan ar y cae? Be fyddech chi'n ceisio wneud i achub y gêm yma? Mae'n edrych o bod angen rhyw fath o newid. I fi, mae'n edrych o bod yn chwarae rhyw diamond yn canol cae ac maen nhw'n trio cael y peli fyny i'r ddau yn y ffrant yn reit sydyn. Ond ar un o'r bryd, di hwnna ddim yn gweithio. Ac felly, posib newid bach o siap yn mynd i'r 3 fyny ffrant. Posib pwysio Mike Pritchard allan ar dder ac gael i Ramirez fod lawr y canol ac Davies off yr ochr arall. Ac os hwnna rhoi bach mwy o broblemau i Bala pan mae'r pel yn fynd yn ei flaen. Llais Jake Phillips. Un o chreuwyr Airbus UK. Gyda ni'n y pwynt sylwebu wrth i'r Derwyddon fentro o bellter. Pritchard oedd eto, ond Pritchard wedi bod yn weddol amlwg ar hyn o bryd. Just eiliad fach, na gyd sy'n angen. Rhywbeth i godi calon, falle codi pawb. Ie, rhywbeth special maen nhw angen, bosib iawn. Ar ni gweld Ramirez yn erbyn Gaerfyrddin yn cael y hat-trick. Ac oedd 2 neu 3 o'r goliau yn special. Ac felly, maen nhw rhaid disgwyl wan am y moments fel ti'n dweud. Just eiliad mae'n gymeryd i'r gêm newid. Do, mae ambell i berson anheg yn y marn ni. Wastad yn sôn, Ramirez yn cael hat-trick. Ond amddiffynwr oedd yn y gol, Jordan Knott i Gaerfyrddin. A ambell i gol dal eitha arbennig nos yna ni. Mae yna frwydr fan hyn. Mwdimu yn erbyn Mendes. A Mendes sydd wedi ennill y frwydr. Cyffyrddiad lleia gan Venables. Ond Robles ar y ffordd. Ond ddim coet i darllen hwnna. Dychwch eto, Mendes mor benderfynol. Mae'n bod rheolwyr wrth i bodd yn gweld yr ymdrech gan y tîm. Lasa Mendes.
Creu tipyn o argraff hyd yn hyn heno. Mae wedi sgorio un yn bod yn fygythiad enfawr i'r Derwyddon. Kieran Smith yn ennill y peniad yn erbyn Mwdimu. Chi'n di proffwydo hynny. Mae'n siŵr Ashton. Crysedu a Gwyn yn cyrraedd. Mae Morris allan, mae'n y gam sefyll ta beth. A chi'n sôn, disgwyl rhywbeth special. Na gyd sydd gan y Derwyddon ar hyn o bryd, achos mae yna gynllun, mae yna batrwm yn amlwg, ond be bynnag yw edo yn gweithio. Na, maen nhw'n edrych am y peli tu fewn i'r cefn y Bala, ac mae Morris wedi bod yn reit sydyn oddi ar ei llinell. Ond maen nhw angen rhywbeth special, ac felly mi rhaid i Hugh a'i thîm hyfforddi meddwl am rhywbeth i newid wan, neu yn wedig hanner amser, ond ar hyn o bryd maen nhw eisiau aros fewn i'r gêm, ac wrth gwrs os mae unwaith un gol sydd am newid y gêm. Mwy o sgorio i ddod wythnos nesaf, wel yn llythrenol. Nos Fercher, gofiwch am sgorio stwnsh. Rhawn i llun eich bwyntiau uwch yng Cymru. Nos Fercher, rhaglen arbennig, edrych ymlaen at y gêm fyw nos Iau, achos mae Cymru yn Slovacia nos Iau am gêm yn y grŵp rhagblofol ar gyfer Euro 2020. Ni'n yr Alban o Sadwn, Cei Conna, ochrau Glasgow, nefyn Patrick Thistle, a byddwn ni'n gwibio nôl lawr i Gaerdydd ar gyfer y gêm rhwng Cymru a Croatia nos Sul. Mae'n wledd o bêl-droed wythnos nesaf, mor syml a hynny. Edrych ymlaen yn fawr, mae'n hyfryd. Cael dod â gymaint o gemau mawr i chi ar S4C. O, Burns yn llithro mewn. Tipyn o dacl. Venables, Smith. O, maen nhw'n gyfforddus dros ben. Ar hyn o bryd, hanner awr wedi mynd, hanner awr bach hyfryd i'r Bala. Dachrau'r noson yn y chweched safle. Mae'n mynd i gipio treffoint, mae'n gynnar proffwydo hynny, a chi'n teimlo bod yn mynd i gipio treffoint yn hyn eno, chi'n teimlo cyn y gêm. Mae nhw oedd y ffefrynnau. Smith. Henry Jones. Wedi cipio'r meddiant, oedd na wthiad. Dyw Jones ddim yn poeni. Os na, gyfle arall i'r Bala daro. Venables. Mae Smith yn cyrraedd, mae yna bedwar yn cywio yn y canol. Angen croesio da. O ddim yn wael. Ashton a'r peniad. Ildio'r gicon yma gwynebau nhw yn dweud y cyfan ar hyn o bryd. Yndi, wrth gwrs, dyn nhw'n gwybod beth sydd wedi taro nhw ar hyn o bryd. Ac unwaith eto, pan dyn ni'n gweld y croesiad yn mynd fewn gan a Smith, pwy oedd ar y postyn Cefn, Mendes unwaith eto. Ac mae o eisiau mwy o goliau heno. Stevens yn camu o'r cefn i'r saith sydd wedi dechrau pob gêm i'r Bala. Wel am unwaith mae'n siomedig, ond nôl y dawi, Kieran Smith. Codi ni nôl, gweld pwy oedd yno. Neb llawer, oedd yr ateb. Yr ergyd braidd yn wyllt. Dyna pan mae Kelly yn chwarae yn y cefn. Dwi'n eisiau poeni chi gyda llaws, chi'n parcio tu ôl y gol na. Nath i'n rhywun sy'n gweithio i sgorio parcio tu ôl y gol unwaith. Mae'r bêl wedi chwalu ffenest y car. Felly byddwn yn gobeithio bod Kelly yn bach mwy gofalus gyda'i ergydion. Taro awyrennau maen nhw gyda chi yn ebys, mae'n siŵr, Jake. Ia, y beluga yna. Ni yn hoff iawn o gael yr beluga yn cyrraedd ymrychdyn. Smith sy'n clirio, mae Smith wedi bod yn fywiog i'r Bala hefyd. Ni sôn llawer am y boys newydd, Mendes a Robles. Kieran Smith wedi bod yn brysur dros ben. Mae fel se Kieran Smith wedi mynd o fod yn chwarae'n fwy ymysodol i ganol Cai. Mae Venables wedi symud o ganol Cai fod yn fwy ymysodol. Mae yna gefnwr chwith yn y canol, Anthony Stevens. A mae'n hanner amser ym Mhen y Bont. Di-sgor, Pen y Bont Gaberystwyth. Drwodd at Morris, mae'n gêm fawr lawr yn y gwylodion. Ddim eisiau awgrymu mae brwydr yn y gwylodion fydd i ebys tymor yma, Jack, ond yr hyn chi wedi gweld hyd yn hyn. Pwy yw'r bygythiad mawr na lawr yn y gwylodion, achos mae cyfyrddin Pen y Bont Aberystwyth i gyd yn is neu ebys ar hyn o bryd. Pwy yw'r rhai cryfa? Yndi, mae'n edrych fel bod chwech uchaf a chwech eithaf barod yn dechrau cymryd ei lle. Ac wrth gwrs, dyn ni wedi chwarae Caerfyrddin a Pen y Bont ac Druids ac dyn ni wedi cael gemau reit anodd yn erbyn nhw ac bosib iawn, dyn ni wedi bod yn digon anffodus yn erbyn rai o'r tîmau fath a Barry i beidio codi fyny bwyntiau ac
Mae bob gêm yn mynd i bod yn anodd yn yr Gyngor Cymru ac da ni'n disgwyl i hwnna parhau trwy'r tymor. Buddigoliaeth bwysig i e-bus am y cyfyrddin penwythnos diwetha. Dim amheuaeth am hynny. 3 pwynt yn gwneud gymaint o wahaniaeth a cyfyrddin. Yr unig tîm sydd ddim wedi ennill gêm hyd yn hyn tymor yma, nhw sydd ar y gwaelod. 8fed yw'r Derwyddon a ddechrau'r noson, maen nhw'n amddiffyn eto. Fel maen nhw wedi gwneud trwy gydol hanner cyntaf, fwy na lai. Tîm Colin Caton yn mwynhau hunain. Stay switched on at the back. Switched on. Don't move, Berkey. Dwi'n dangos llawer yn ei osgo. Nwch chi'n gweld yn gwenu rhyw lawer, ond Colin Caton, mae'n rhaid bod wrth i fod o'i dîm ar hyn o bryd. Chydig dros 10 munud i fynd yn hanner cyntaf, na i Marsan ddim coet yn gallu credu'r penderfyniad, bod hi'n dafliad. A'r Bala yn bygwth eto. Fe dalodd i law Kieran Smith, oedd e mor agos, yr ergyd mor galed, ond mae'n Gerdyn Melin, cicr ber i ffwrdd. Bydde hynny, ni'n tybio gen i weld y digwyddiad unwaith eto. Fi'n am yn fawr wedi cael y Gerdyn Melin am hynny. Dyma pam yna Gerdyn Melin. Rhwystredigaeth. Chi'n gwybod beth sy'n dod, dwi'n anodd peidio cicio'r bel i ffwrdd weithiau. Yndi wrth gwrs, diolch yn gallu gwneud lot pan mae'r bel yn cael ei cicio gan Kershaw. Mae o'n llai na 2 neu 3 yards i ffwrdd ac felly diolch yn gallu gwneud lot i stopio'r bel hitio i braich fo. Ond fel ti'n dweud, rhwystredig yn llwyr i cicio'r bel i ffwrdd, ond mor agos i'r dyfarnwr, yr unig peth oedd yn mynd i ddod oedd y Cerdyn Melin yn fanna. Maen nhw'n... Mae'n ymddangos, mae'n lawion y Cwrt Cosby, be bynnag mor agos yw'r bel a'r ergyd, pa bynnag mor gadarn yw'r ergyd, mae yna gic rydd yn mynd i ddilyn erbyn hyn. Ar draws y cyngreiriau, pêl-droed. Matty Owen yn mynd am yr un uchelgeisiol, ond neb yno i fanteisio, 10 munud i fynd. Dyma'r cyfle ar i ore. Heno, Matty Owen. Yn dechrau, un o'r 4 newid i dîm Derwyddon. A Smith sy'n edrych am Robles, mae wedi cipio i cyfle arall. Venables, bron yno, mae'n taro'r gol geidwad, maen nhw'n cerdded i mewn, mae'n y gam sefyll yn y pen draw. Oedd hi'n chwalfa yn y pen draw, fe dylai fod yn dair, dyw i ddim. Robles, gath y cyffyrddiad ola. Mae Robles yn y canol, Venables yn edrych am ei 9fed gol gyngrau'r tymor yma. Ac yn y pen draw. Mi oedd ddim yn mewn, ond mi oedd yna gam sefyll efo'n y pwynt yna, fe dylai fod yn dair. Nath ni weld eto. Mae Robles yn ebyn Ashton, oedd na wthiad. Tacl bwysig, Cartwright yn cyrraedd. Lle fod hyd yn o gwaith i dîm Hugh Griffiths. Mwdimu, di colli'r meddiant. Mwdimu ddim yn edrych ar i ore. Mendes yn cipio, wel am symudiad, Robles yn ffigio. Maen nhw'n bygwth eto lawr y dde. Mae Arsan yn disgyn, cyfle arall i Robles. Venables! Dyma methu reina! Fe ddylsen i fod yn dair eiliadau nôl. Mae yn dair. A mae Chris Venables wedi taro eto. 9 gol yn y gyngrair i Chris Venables. Seren y sioe yn uwch gyngrair Cymru tymor yma. Mae'n dair i ddim. Unwaith eto, Cristan i Goset yn cael ei ddangos. Ond oedd e ddim yn mynd i fethu hon. Ie, fel ti'n dweud, Dale, dim yn mynd i fethu hwnna. Mae wedi cael cyfle munud yn ôl ac yn anffodus ddim wedi gallu sgorio. Ond tro yma, wrth iddo fo ddisgyn, troi'r chwith ac oedd dim amheuaeth bod o'n mynd i fethu hwnna. Derwyddon ddim yn hapus. Chi'n gweld pam falle, Jake? Bosib iawn bod yna llawiad yma pan mae'r peniad yn dod lawr. Ond da ni'n mynd siŵr o fan hyn sut mae'n edrych. Ond dim ni sy'n neud y penderfyniad yna, Del. Ateb da. Os gael ei weid, cytuno'n llwyr. Allwn ni drafod am oriau, ond mae'n dair i ddim. Does dim amheuaeth am hynny. A Matty Owen ar meddiant, hanner cyntaf hyn llefus i Derwyddon Cefn ac eto Cartwright a'r bas allan
yn esgeilus, a mae'n dair i ddim, a chi'n teimlo, mae'n heiddi bod yn dair i ddim. Yndi, yn hollol. Mae'r strwythur, mae Bala, maen nhw'n edrych yn gryf iawn yn amddiffynol, ac mae'n edrych o bod gen nhw ddau stael o chwarae'r tro season yma. Maen nhw gen nhw'r union gyrchol fel da ni newydd gweld o Stevens fyny i Henry Jones, ond mae'r lot o'r goliau maen nhw wedi sgorio tymor yma wedi bod yn digon dda o ran build-up play ac symud o'r cefn i'r ffrant. Ac pan maen nhw gael y gyfleon, mae yna digon o brofiad, digon o talent yn y tîm yma bod nhw yn mynd i sgorio goliau. Ac yn erbyn amddiffyn Derwyddon Cefn, maen nhw'n cael gledd ar hyn o bryd, gwahoddiad ar ôl gwahoddiad i fynd am y gol, ac maen nhw'n derbyn y gwahoddiadau hyd yn hyn wrth i Pete glyrio. Chi'n sôn bod chi eisiau gweld pawb eisiau gweld pêl-droed cyffroes, so mae'n ymddangos bod i werth gwylio'r Bala tymor yma. A steil yn system. Chi'n teimlo falle bod nhw yn dechrau mynd yr un fath, yn un donog tymor diwethaf, mae Colin Clayton wedi ychwanegu rhyw spark tymor yma. Do, yn ymwedig ac fel ti'n dweud, da ni wedi trafod lot heno am y chwaraewr newydd, Mendes a Robles. Mae hynna'n cael effaith mawr ar y gêm yma heno. Smith yn bygwth eto. O, maen nhw'n achosi pob math o broblemau. Mae wedi bod yn hawdd ar y degau ac oedd hi bron dros ben pawb i'r gol. A ni'n mynd i ddweud bod hi dal yn o'i Henry Jones wedi mynd allan ma hi. Mae'n gig gornel. Sy'n eisiau fi dweithio chi bod y golgeidwad ddim yn cytuno. Mae rai wedi cael cyffyrddiad lleia. Gig gornel yw hi. Mae'n un bendant. Henry Jones yw chymryd i. Un ysgorwyr heno. Venables di cael un hefyd. A Lasa Mendes. Os na fwy i ddod cyn hanner amser i'r Bala. Angen dau gyfle i glyrio. Mendes at Smith. Kelly'n ffigio yn garol i hefyd. Cyfar gan Kelly. 5 munud cyn yr egwyl fan hyn. Mae'r ddwy gêm arall heno wedi cyrraedd yr egwyl a mae'r ddwy yn ddisgôr. Cynarfon ar Seintiau Newydd, Pen-y-bont ac Aberystwyth. Popeth yn ddisgôr. Cynarfon yn mynd i'r Seintiau ar y sadwn agoriadol. Colli o 1 i ddim. Wedi bod o'r rediad da ers hynny. Seintiau yn sigledig yn colli gartre yn ebyn y Bari. Penwythnos diwetha. 1-0 to the Arsenal oddi. Flynyddoedd maith yn ôl. Lot ddim yn cofio hynny, dwi'n cofio, hynny sy'n bwysig. 1-0 i'r Bari yw i, y tymor yma. Ond nhw'n cipio buddigoliaethus, yma fi weithio Jake Phillips yn hyn, allan nhw'n gol i ddim yn ebys. Un nhw'n fygythiad am y brig, chi'n gweld y Bari yn gwthio pawb ti o'r brig tymor yma? Ond wrth gwrs, o'n i sôn gynnar, season diwethaf oedden nhw'n gryf iawn, ond bob tro'n meddwl bod nhw yn gallu slipio fyny. Ac fel dyn ni'n gweld efo'r canlyniadau yn diwedd araf, un i ddim, ac dyna be mae tîmau sydd yn ennill pencampwriaethau yn neud, yn grindio allan y results, cadw llechi lan ac yn ennill gemau. Ie, 8 gêm di mynd o ran y Bari, dyn nhw ddim di colli, mae'n ennill 6 o'n nhw. Wedi ennill mwy o gemau ac unrhyw un arall yn y gyngrair. Cyn Conna a Met. Bal ddim di colli, os na newid ar droed yn uwch gyngor Cymru tymor yma. Cartwright. Nôl at Jones, pawb yn gweithio'n galed i'r Bala. Henry Jones yn rhoi pwysau ar y golgeidwad. Ac yng nghanol Cai, mae Kershaw wedi colli honna, mae Smith yn disgyn, ond chwaraewch mlaen medd y dyfarnwr. Eto mae Arsan yn esgeilus, a mae Burns drwodd, mae'n hwyr. Chwaraewch ymlaen, penderfyniad da, achos mae yna gyfle. Robles i'r Bala am y gol, mae Jones wedi gollwng i, a ddi bron yn gol arall. Mae Robles yn achosi problemau, nawr mae'r dyfarnwr yn mynd yr holl ffordd nôl. Naim Arsan ar lawr, yn dilyn y dacl ar Burns. A pan bydd e yn codi ar ôl cael triniaeth, mi fydd yna Gerdyn Melyn eto. Ond maen nhw'n achosi problemau dros y cae i gyd. Yndi, mae bob man yn achosi problemau fel ti'n ddeud, ac fel yna, da ni'n gweld y cefnwr dde yn cadw'r bêl i mewn ac yn mynd heibio'r cefnwr chwith, tacl hwyr fanna, ac mae'n edrych o bod wedi brifo hun mwy na be mae wedi achosi problem i Burns. Mae Burns nôl fyny ar ei thraed, mae Haas yn dal i lawr yn derbyn bach o treatment gan y ffisio yn fanna. Ac eto, goni bai am Cartwright yn clyrio. O, byddwch chi'n tybio, mi oedd yna gol arall ar y ffordd. Chwalfa gan y Bala o ran y Derwyddon yn yr hanner cyntaf yma. Tipyn o berfformiad, tair i ddim, mae Marsan yn edrych
Yna fwy o broblemau'r Derwyddon. Yndi, ac fydd Hugh a'i thîm reoli yn edrych ymlaen at hanner amser. Mae rhaid i rhywbeth newydd. Mae'n mynd i bod yn job anodd iawn dod nôl o hwn, ond yr unig beth fedra i ddeud ydy dyn nhw'n gallu bod mor wael â hwn yr ail hanner. Gen i weld, os yw geiriau Jake Phillips yn gywir, gallen nhw ddim fod mor wael â hyn yn yr ail hanner. Bydd Hugh Griffiths yn gobeithio bod chi'n gywir. Ella na jyst Bala sydd yn rhy dda, ond fydd rhaid i rhywbeth newydd i'r ail hanner, yn enwedig o ochra Derwyddon. Bydden nhw ddim eisiau chwarae mor sal â hwn. Dyma drosedd unwaith eto. A chi'n gweld, o'n hwyl dros ben. A chi'n gweld pam efallai mae Arsan sydd yn dioddau a'r cerdyn yn cyrraedd o'r diwedd. A gwyneb Hugh Griffiths yn dweud y cyfan, geith e ddianc yn stafell newid mewn rhyw funud. Be fydd y sgôr ar ddiwedd hynny? Ar diwedd hyn i gyd, mae'n gic gornel eto Henry Jones. Gymaint o le gan Smith, drachwch ar y lle gan Jones. Crysau coch yn cywio yn y canol. Cath e am y gol. Unwaith eto, corner fyr yn achosi broblemau. Jones mewn acres o lle yn fama ar y ochr. Ac tro na, mae'n trio bod yn reit sneaky ac yn cael shot ar y postyn gyntaf, ond Jones yn sefyll fyny iddi hi. Jones at Smith eto. A Smith eto yn syth nôl at Jones. Mae'n newydd union yr un symudiad. A sawl gwaith. Maen nhw am rybuddio y Derwyddon. O beth sy'n dod nesaf, Smith at Jones eto. Mae yna gyfuniad bach sy'n datblygu lawr y chwith na. Nath e'n gweithio yr adeg yna. Ond maen nhw ar yr un donfedd. Mae Derwyddon wedi cymryd y gic yn gyflym. Ond drychoch, Crysau Coch sy'n ôl. James Davies, fwy na lai. Mae fo'r ben i hun i fyny'r ymosod. Mae yna folchen fawr rhwng canol cae a'r ymosod hefyd. A mae yna ddwy funud. Cyn bod yr artaith ar ben am nawr. O ran Derwyddon Cefn. Yna mwyn i glybiau o gwmpas y Derwyddon nawr yn y gwylodion. E-bus Clwb Jake wrth gwrs. Mae Aberystwyth Pen-y-bont Cyfyrddin yn is na nhw. Fydda nhw ddim yn cwyno. Yn gweld y Bala yn gwneud hyn heno. Mae'n fod yn dipyn o ras lawr yn yr hanner gwaelod. Arsan di codi. Ar ôl y glec. Y Derwyddon yn gallu creu unrhyw beth cyn diwedd yr hanner cyntaf yma. Matty Owen. Ble mae'n glanio. Falle bod yna hanner cyfle o'r diwedd, ond y cyffyrddiad ola yn drwm gan James Davies. Dim problem i Morris. A chi'n edrych, falle mai os oes gobeith rhywun fel Davies sy'n gallu dod â unrhyw beth o ran Derwyddon. Ie, dyn ni'n gallu gweld hanner gyntaf patrwm Derwyddon ydi trio cael y peli ymlaen o'r cefn i'r ffrynt yn digon sydyn i'r ymosodwyr gyflym fel Davies neu Ramirez gael tu ôl i'r cefnwr. Ac dyna tro gyntaf dwi'n meddwl ar ei Davies mewn tu ôl i'r amddiffyn. Ond fel ti'n dweud, touch braidd yn fler gen efo ac y pel yn redig allan i kick goal. Nôl at Morris, unwaith eto. Ond dim pwysau arno fe. Syth at y Derwyddon, Athi. Yna ddau Smith yn cyfuno eto. Sean a Kieran. Jones nôl at Smith. A Matty Owen. Rhyw quarterback yn gêm bêl-droed Americanaidd yn ceisio cyrraedd yr ymosod, ond mae'n drosedd ar Burns. A'r ddwy funud wedi mynd. Bron ar ben am hanner i'r ymwelwyr. Dwi'n mynd i ennill yma. Yn ei 4 gêm ddetha ar y graig. Yn mynd i taro tair yn yr hanner cynta. Goliau gwych, perfformiad gwych. Yr Bala a mwynhau hunain mas draw. Masa Mendes ddechreuodd y cyfan. Yn y 10 munud cynta. Henry Jones wedi bod yn wyn o glist i glist trwy'r nos pam lai. Mae fe wedi sgorio. Venables yn cael ei nawfed o'r gyngrair. Yn y gyngrair. Yn yr hanner cyntaf yna hefyd. A mae yna rhyw ddadlen digwydd wrth ochr y cae. Hugh Griffiths a Colin Caton. Dwi'n yn gallu darllen gwefusau, ond dim angen bod yn arbenigwr i weld bod Hugh Griffiths ddim yn hapus.
wedi bod yn rhan o'r un tîm hyfforddi am gyfnod. Mae'n edrych bod nhw'n ffrindiau penna wrth adael y cae ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Y Bala sy'n rheoli ar y blaen o 2 gôl i ddim ar yr egwyl fan hyn. Cyfle chi weld cwpl eitemau Sgorio. Ni'n ddechrau efo gyda'r rhestr fer gôl y mis. Felly mwynhewch y goliau. Harley sydd wedi cael gêm dda yng nghanol Cafu sy'n dewis y bas y camgymeriad gan Emlyn Lewis a'r bêl gan Bowen dros ben lang. O, dyna chi sgil ardderchog gan Luke Bowen yn gweld lang o ddiar i linell ac yn codi'r bêl yn berffaith dros ben y gôl geidwad. Ryan Brobl, mae eisoes di sgorio cic rydd o'r safle yma'r tymor yma, mae di gwneud di eto. Cic rydd wefreiddiol gan Ryan Brobl dros y mur amddiffynol ar draws y golwr ac i gefn yr hwyd. Bakari ymlaen, chwilio am Insel. Gyffyrddiad cyntaf dar draws Walcott nôl i Bakari. Bakari yn y cwrt Cosby, gwaith da gan Bakari! O! Godidog gan yr asgellwr ac am gôl yr oedd hi. Summerfield ar croesiad uchel. Woods yno, o a chyffyrddiad hyfryd, yn troi hefyd! O, dyna chi gôl o safon gan Nathan Wood. Mae'r ymwelwyr yn gyfartal wedi 7 munud, fe gymerodd yr gôl yn wych. Cartwright at Ramirez Haworth. Sgorio'r unig gôl y Derwyddon heddiw yma yn gyrru Greg Walters i'r llawr. Yn parhau arediad, yn codi ben, ydi o'n fentro bellter am gôl gan Ramirez Haworth. I ail o'r pnawn, mae'r Derwyddon yn gyfartal. Rhediad hyderus yn curo Walters, curo Morgan ac yna curo'r golwr. Haworth, mae di gwneud ffwl o Greg Walters unwaith eto. Mae mewn i'r cwrt, mae'n mynd am ei hat-trick! Gwych! Ramirez Haworth am chwaraewr ydi hwn. Y bêl drwy goesau Greg Walters ac wedi hynny do'n am ond un peth ar ei feddwl o hat-trick hyfryd i Haworth. Byrne o bellter! O, campus gan Curtis Byrne. Un peth ar ei feddwl fe darodd ac nath i hedfan heibio i Windsor yn y gôl. Lot o le gan Chris Hugh. Ddim yn syniad gorau gan y Derwyddon gadael i Hugh. Fynd ar rediad yr holl ffordd, Chris Hugh! Am eiliad i'r cefnwr chwith Chris Hugh. A mae fe newydd cerdded drwy amddiffyn y Derwyddon. Mae Bari ar y blaen. Hugh i barhau. Iosod hon. Press o bell. Y taro! Efo pres yn rwydo am y tro cynta tymor hyn ac am gôl. A chwip o ergwyd na yn ddigon i godi braw ar unrhyw amddiffyn. Pan ddoth yr enw allan o'r het ar gyfer ail rownd ac brafol Cwpan Cymru, dim ond un lle oedd camerau Sgorio mynd i fod pnawn yma, felly dyma ni yng Nghaergybi wrth i Hotspur fynd benben ar dre. This is the first ever banner. Yeah, 1990. Original. With a B. Yeah, the very first one. It's the first competitive meeting of the both teams in such a high standard match. Yeah, it is a big occasion. The only good news is there will be a Holyhead team going through to the first round. O Trevor, dim ond un lle ydych chi'n mynd i fod pnawn yma, ynda? Ia, bos o gorifau, bod gymdeithas y goeddod yma cadw llygad, ond dau dîm o'r tre, jyst dangos chi pa mor cry ydi pêl-droed Caergybi.
basically we copied Lazio, but it's our own idea behind it with the boat. It goes behind the harbourman name and people that come in 1925 and 1960s to work in the harbour. That was the whole basis behind it. I think 360 we've sold so far, a lot of them to Italy itself. Lazio have got on top of it, which is great, you know, and they're all following us, Facebook, Twitter, every game they're following us, so, you know, it's great for the club. I think the official figure was something like 700, so good crowd for the town. Yeah, very good. Yeah, everyone's been talking about it for the last 5 or 6 weeks at least now. It's been the talk of the town, and yeah, it's been a really great event, and everyone's been looking forward to it. Yeah, a derby match, my first time, and I'm loving it. Really tense, we just done enough to get through, but it'll be good for us next round now to test ourselves against the teams in the higher league again. But like I say, Brecon United are ours, so we're happy now. It's always going to be a big challenge, a local derby. All the Saxons going to be flying in. So there'll be a bit of banter around town tonight in our local pub. They'll most probably come there later. The Holyhead Hospice boys will come and wind us up. But it's all friendly banter. Yeah, it was very challenging, but I feel like we did ourselves proud. Like. Yeah, you can certainly hold your heads high this evening now. Yeah, well, hold our heads high and hold our pints high as well. Yeah. Rhyw bythefnos I fynd rwan cyn mod i'n gadael Cymru a Morocco. Cyfle i ddod yma i Barc y Glowyr, cyfleuster arbennig I ni yma yng Ngogledd Cymru ac wrth gwrs yn legacy o'r euros yr arian sy'n cael ei wedi ddefnyddio I adeiladu y cyfleuster yma. Ac cyfle I ddod I weld yr hogia ifanc yma, hogia 2005. Sydd yn dechrau darparu wrth gwrs am ei blwyddyn Victory Shield, ond mae hwn yn gystadleuaeth newydd o gemau cyfeillgar gan I UEFA yn yr oedran yma, felly cyfle bendigedig i'r hogia ifanc yma gael yr profiad yna o fod yn chwarae pêl-droed rhyngwladol mor ifanc, felly hwn di'r flwyddyn gyntaf I fod yn gwneud hyn, a dwi'n siŵr fydd o'n rhywbeth positif i'r chwaraewyr yma o'r oedran yma. Mi nathon ni chwarae y Cyprus yn y gêm gyntaf. Tîm Cyprus yn tîm hogia mawr corfforol. Be oedd yn diddorol oedd y ffordd oedden ni'n cadw'r bêl ac yn pasio'r bêl o gwmpas. Mae hynna'n lleihau y cyfleon I hogia Cyprus cael at y bêl. Oedd yr canlyniad ddim yn un o'r hogia ar y cae yn heiddi, ond ar y cyfan y perfformiad da ni'n edrych ar ac mae hwnna yn un o safon ychaf. Ar ôl y gêm cyntaf, mae yna waith adlewyrchu. Mae'r hogiau'n cael adborth I ffwrdd wrth y cia. Maen nhw wedi dod yn dôl i'r hael gêm ar dydd Iau yn erbyn Gogledd Iwerddon. Gêm o'r safon ycha, perfformiad o'r safon ycha, a mae'r perfformiad nhw wedi cael ei adlewyrchu yn yr canlyniad lle nath nhw ennill y gêm o 3-2. To see a game like this with the under-15s was for me a great opportunity to get to know the players on this level. But I must say it was enjoyable. It was a good game to watch. You know, we are trying to create also a style of playing, and we are in a transition situation that a lot of younger players are coming through the system, which we are very happy with. And both Ryan and I are coaches who like to see young, talented players also getting the chance if they are good enough. So looking at the future, I'm happy to see that I also see talent on this age group. Ia, perfformiad da iawn. Da ni'n gweld lot o gyffro yn y chwaraewyr, yn y blaenwyr yn enwedig, ond oedd yna lot o chwarae da o'r gol geidwad drwy'r cefn, ac mae yna lot o chwaraewyr cyffroes yn y grŵp yna, lle dwi'n mynd I deud yn syth, mae yna rai o'r chwaraewyr yma efo cyfle gwirioneddol o fod yn cael ei mewn i'r tîm cyntaf, a gwneud hynny yn eitha buan hefyd.
if this was a UEFA tournament, a qualification tournament, we qualify because we come second. But you know, across the week, I can't be happier with the boys really. I can't be happy with how they've committed, how they've been really good people, as well as really good footballers across the week. So yeah, really, really pleased. Da ni'n gweld y chwaraewyr wedi bod yn gweithio efo'n y fforddwyr ni yn y carfanau rhanbarthol yn y 2 flynedd ola. Ac wedyn wrth gwrs rwan wedi dechrau fel tîm cenedlaethol. Da ni'n gweld y patryma. Da ni'n gweld sut mae'r chwaraewyr yn dall y ffordd. Da ni isio chwarae pêl-droed yma yng Nghymru. A'r steil sydd ganddo ni, a'r athroniaeth sydd ganddo ni mewn lle. Ers peth amser rwan ers I Gary Speed a finna dechrau yn y gwaith. Felly mae'n neis gweld y chwaraewyr yma yn deall hynny. Ie, dwi'n ffarwelio a staff. Dwi wedi cydweithio'n agos fo'n amlynyddodd. Ond hefyd sydd yn ffrindiau. Wedi dod yn ffrindiau agos a mae'r atgofion sydd ganddo ni'n mynd i fod efo ni am byth. Da ni wedi chwerthu'n lot efo'n gilydd. Da ni wedi cael siomedigaethau ar y cae pêl-droed o dro I dro. Ond wastad wedi dysgu o hynny ac wedi gwella pethau yng Nghymru. Dyna'r tro dwytha I mi fod yn ista ar y fainc efo un o dima Cymru. Ac o'n eisiau gwneud hynna heddiw yma. Cyn y gêm, sefyll efo'r staff, gafal yn ein gilydd yn dyn fel da ni wedi wneud yn yr blynyddoedd dwytha yma, yn canu'r anthem genedlaethol. A tos a ddim teimlad gwell i'w gael sefyll ar ochr y cae efo'r fforddwyr ac canu'r anthem efo'n gilydd. Felly mae hwnnw wedi bod yn brofiad dwi rioed wedi gymryd yn ganiataol ond wedi gallu gwneud hynny canodd y weithiau. Yn ystod y blynyddoedd dwi wedi bod yn gweithio efo Cymru. Ac oedd hi'n neis cael gwneud hynny unwaith eto. O'n eisiau gwneud saff, mod I wedi ffrio nôl o Morocco neithiwr, o'n eisiau gwneud saff, mod I yma mewn amser, nid ar gyfer y chwiban gyntaf, ond ar gyfer yr anthem. Ac nes I just about gwneud hynny. Ac oedd hi'n wefr cael sefyll ar ochr y cae a canu'r anthem unwaith eto hefo un o dima Cymru. Croes yn ôl ato ni, y Bala ar y blaen y 2-0. Mae fel allwch chi weld, mae Derwyddon Cefn yn newid pethau ar yr egwyl Alec Mwdimu. A Mati Owen yn gadael Jakite. Ibra Jakite, y gŵr yma, yn un o'r eilyddion. Mae'r gŵr yma yn gawr, yn 6 troedfedd, 6 modfedd. Oedd hi'n mynd yn yr haf, bod yn chwarae pêl-droed yn hyngreriau is Ffrainc, hefyd ar y cae. Tyrone Ofori. Thamino, wel I glwb diwethaf yn yr Eidal gyda cyfesau. Ond I dechrau bywyd pêl-droed gyda Academy Blackburn. Os yna newidiadau sy'n gallu newid y gêm o ran Derwyddon Cefn. Ond cwestiwn mawr. Ond dechrau'r ail hanner gyda chydig o feddiant. Sy'n gweld llawer o hynny yn yr hanner cynta. Jakite yn cam sefyll na'r cyfraniad cynta gan yr ymysodwr newydd. Felly chwaraewyr newydd, mae fe'n dipyn o gawr. Jake Phillips sy'n cadw cwmni I fi, mae fe'n dal, Jake. Yndi, yn wedi cymaru â fi ac digon ffodus oedd o ddim wedi... Cymaru â fi, mae fe'n enfawr. Dwi'n meddwl ario chwarae yn erbyn ni dechrau tymor ac felly dwi'n reit falch amdano peth hwnna. Ond nes I sôn just cyn hanner amser oedd angen rhyw fath o newid ac wrth gwrs da ni gallu weld hwnna, mae Hugh di wneud hwnna ac edrych ymlaen at ail hanner gyffrous wan. Fe gath rhyw gyfnod bach ar brawf ma, cofio siarad o Hugh Griffiths rhoi wythnosau yn ôl a dim llawer o gyfnod ar brawf, mater o oriau. Ddim mor hir o hynny cyn i'r cyfnod trosglwyddo gau. Oedd wedi gweld digon mewn y cyfnod byr, y rheolwr, I gynnig rhyw gytundeb dros dro iddo fe. A Jakite a'r cyffyrddiant at Ramirez, felly mynd ni ymysodwyr cwbl newydd o ran Derwyddon. Ramirez yn colli ffordd. Kesho.
Yn cael ei annog i gadw pethau'n syml gan Hugh Griffiths wrth iddo golli'r meddiant. Patrwm yr hanner cynta. O Derwyddon yn colli meddiant. Mae'n siŵr bod yna bregeth i bod yn ystafell newid na. Dyma Affori. Ymwysodwr 19 oed yw Affori. Yn cyrraedd yn yr haf. Bydd gyda i Amwythig yn ifanc a hefyd Blackburn. Cyfnod yn yr Eidal fel o'n i'n sôn. Mae Hugh Griffiths yn gallu chwilio nhw, mae rai gweud. Y gysylltiadau Lee. Matthew Jones. Glyrio hon. Tair i ddim i'r Bala fan hyn. 2 gêm arall heno, mae yna gol di bod. Lawr yn y de ym Mhen y Bont, mae Aberystwyth ar y blaen. Ym Mhen y Bont, gêm fawr lawr yn y gwylodion. Ac Aberystwyth sydd wedi mynd ar y blaen. Mae'n di chwarae 20 munud yr ail hanner. Mae'n gan sefyll yn erbyn Affori. Wes Baines gath y gol i Aberystwyth. Mae'n praen ddisgwr ar yr ofal Carnarfon yn erbyn y Seintiau Newydd. Mae'n chwarae teg i Gaernarfon. Nef quite y siŵr beth i ddisgwyl tymor yma gan Gaernarfon. Rhaid cyfadder ail tymor anodd na ar ôl dychwelyd. Mae'n gwneud yn wych ar un o bryd. Mae'r Seintiau wedi colli yn erbyn y Bari wythnos diwetha. Mae'n ddifur. Yn uwch gyngred Cymru, JD, Venables at Henry Jones. A ddau sydd wedi achosi gymaint o broblemau yn yr hanner cynta. Burns at Burke. Os chi yn ymuno ni, mae'r Bala di edrych mor gyfforddus, yn awdurdodol yn erbyn y Derwyddon. Robles yn bach yn wyllt, fan yna Jake Phillips yn cael y cwmni i fi. Into Wrexham, gyda Ebus erbyn hyn yn mwynhau gwylio hon, yn mwynhau gwylio'r Bala. Ta beth, dim amheuaeth am hynny, Jake. Newidiadau difyr o ran Derwyddon. Chi'n gweld unrhyw beth i newid o ran gobeithio nhw? Yndw, dwi'n hoff iawn o gwylio hwn, so ni ddim yn hoffi bod allan ar y cae o rhan chwarae'r Derwyddon Cefn ar ôl y hanner gyntaf yna. Ond mae'r ddau ymosodwr yma wedi dod o'n y flaen ac mae'n edrych fel bod wedi mynd fwy fatha 4-4-2 gyda digon o gyflymder i ymosod. Dario draws ymwnegiadau melyn i Neil Ashton. Y dyfarnwr dim amheuaeth o gwbl bod y cerdyn yn dod allan. Ashton edrych yn rwystredig fel pawb arall o'r Derwyddon. Dyma be ddigwyddodd. Dim amheuaeth o gwbl. Yn y dyfarnwr. Anodd gweld bod yna, anodd mi oedd yna fraich i fyny. Mae yna gerdyn melyn. Mae yna waith amddiffyn i'r Derwyddon. Bala gwthio chwaraewyr i fyny. O Venables off mewn. Mae yna gam sefyll. Hynny yn dod i ben. Fel mae'n anodd i wyd yr allan ar gyfer ail hanner fel hyn. Fel y Derwyddon chi ar ei hôl i. Chi'n mynd i cael dim yn y hanner cyntaf. Fi'n anodd codi'ch hunan. Yndi, mae o'n anodd wrth gwrs. Mae'r gêm bron i drosodd fel ydych chi'n edrych ar y sgôl. Mae o'n 3-0. Mae o'n anodd. Ond gennych chi gyfle wan i newid pethau. I wneud pawb gofio'r ail hanner os mae Derwyddon yn troi perfformiad rownd. Ewi mor syml a jyst gweithio'ch hunan. Ond dewch chi gael un a gweld beth sy'n digwydd. Yn union, dyna di'r dechrau. Os ydych chi'n cael un, pwy sy'n gwybod be wneith digwydd wedyn. Wrth gwrs, y nod ydy peidio golli'r ail hanner. Maen nhw yn mynd i stryglo tymor yma fel mae lot o tîmau eraill. Maen nhw'n mynd i fod lawr yn y gwaelod. Ac felly mae goal difference yn gallu cymryd man mewn gemau fel yma. Da chi ddim eisiau mynd 5, 6, 7 gol ar ei ôl, cos mae hwnna'n mynd i cael effaith negyddol pan mae'r tabl yn cael ei ddangos wedyn. Ennill un yn unig tymor yma. Derwyddon Cefn. A mae'n edrych bod hynny yn mynd i barhau os nag os na stori ryfeddol yn yr ail hanner. Cyn heno, nhw ddim wedi colli o fwy nag 1 gol. Ond mae hynny wedi newid yn amlwg. Neu mae fe yn newid ar hyn o bryd. Pwy a oer, ond ddim wedi colli o fwy nag 1 gol. Ddim wedi fod yn sgorio llawer chwaith. Sy'n broblem enfawr. 8 mewn 7 cyn heno, dim ond y drwnewyd i sgorio llai. A maen nhw'n amddiffyn eto gyda Henry Jones. Yn croesi a Arsan. Cerdyn melyn yn y hanner cyntaf yna. Ashton hefyd i dilyn Arsan. Yn ei lyfr y dyfarnwr.
Aberystwyth yn ennill ym Mhen y Bont, siw bod Jake Gebus yn gwylio sgorio yna. Gyda diddordeb hefyd. Lot yn digwydd. Tua'r brig, tua'r gwaelod ar un o bryd. Yn uwch gyngred Cymru. Buddigoliaeth yn codi Aberystwyth uwch ben. Ebus, tîm Jake a Derwyddon, nhw ar 6 pwynt yr un. A'r Bala yn gobeithio codi. Felly nhw'n godi uwch ben y Met dros nos. Ac yn gyfarthol am pwyntiau gyda Carnarfon, achos maen nhw'n cael pwynt ar un o bryd gartre yn erbyn y Seintiau Newydd. A maen nhw'n gweud, pidwch edrych ar y tabl tan bod tua 10 gêm wedi cael ei chwarae, ond mae'n wahanol yn uwch yn y Cymru gyda'r toriad na, 8 i fynd cyn heno, i 9 i'r Bala ar ôl heno. A fel o'ch chi'n gweud, mae'r patrwm yn edrych yn wedi cael ei sefydlu tua'r hanner ucha a'r hanner gwaelod yn barod. Yndan, da ni'n chwarter ffordd trwy'r tymor yn barod, a fel 8 gêm di chwarae cyn y toriad. Ac mae'r 6 uchel edrych reit debygol, fydd yn aros yr un peth posib, bydd Dre newydd yn ceisio cyrraedd yna. Ac fydd rei o tîmau eraill, os maen nhw'n gallu cael rediad bach o win neu ddau efo'i gilydd, bosib bydden nhw'n edrych yn y 6 uchaf, ond mae'r 6 isaf edrych hefyd fel bod hwnna wedi sortio, ond mae gall canlyniadau heno newid bethau'n sydyn iawn. O ffori i'r eilydd. Cipolwg o ffori, yn di llwyddo cael y gic gornel. Cic gol fydd hi. Yr eilydd, Tyrone o ffori. Un o'r chwaraewyr nath ymuno yn yr haf, ac un o'r chwaraewyr mae Hugh Griffiths wedi taflu ymlaen ar yr egwyl i geisio newid pethau. Ni'n mynd i gael llawer o newid hyd yn hyn. Dal yn edrych yn weddol gyfforddus o ran y Bala. A ddim yn edrych yn hapus yn gadw y cae ar yr egwyl na gyda Hugh Griffiths. Wedi cael cyfle i gael y chwaraewyr mewn i'r stafell newid na, i geisio cael gair bach i newid y tactegau, i godi'r hwyliau, unrhyw beth sy'n gallu dylanwadu ar yr ail hanner. Kieran Smith, Ashton, hefyd wedi cael Cerdyn Melin yn cyrio. Blair ar hyn o bryd, o ffori. Gwell gan y Derwyddon, Cartwright yn camio'r cefn. Mae'n wedi llwyddo tawelu'r Bala. Y cam nesaf ceisio bygwth y Bala. Mae'n un stori wahanol wrth i James Davies edrych am o ffori. A Robles hyfryd at Mendes. Dau o ser yr hanner cynta. Mendes yn disgyn. Ceisio o drosti. Cyn i weld y digwyddiad. Lawr o fe, tynnu'r bel i mewn. Yn benderfynol bron yn gic rydd. Ie, dim llawer yn ddi eto. Ac unwaith eto, mae hwnna'n rhoi pwysau ar Derwyddon. Da ni gwybod faint o dechnegol mae Henry Jones yn gallu bod dros ciciau rhydd neu ciciau cornel, ac unwaith eto fo sy'n sefyll dros efo. Ar y gair, Henry Jones yn edrych am Robles. Louis Robles yn amlwg i'r Bala heno. A Henry Jones, wrth gwrs bod Henry Jones yn amlwg. Ond mae wedi bod yn wych gwylio fe dros y tymor diwetha. Abertawe gynta, oedd yn cyrraedd Bangor. Cyn gadael am ffail do nôl y dathau i'r Bala. A tymor diwetha yn y gyngred. 12 gol ac yn creu 4 ar 10 am gyfraniad. Mae fwrthi eto tymor yma. 3 gol ebyn hyn. Ac yn creu yma Mendes. Bant eto, mor gyflym. Jones sydd yno. Robles. 4 yn disgwyl am y croesiad. O Jones yn disgwyl hefyd. Fe nath e gyrraedd na yn y diwedd. Ie, yn y diwedd. Unwaith eto, Bala fe digon o crysau coch yn y bocs. Yn ceisio ymosod unwaith eto. Ac mae hwnna'n sein bod nhw ddim di stopio. Mae nhw eisiau mwy o goliau. Ac mae nhw dal yn edrych yn beryglus pan maen nhw'n mynd yn ei flaen. Edrych yn beryglus. Mae'n edrych yn gyfforddus hefyd. Mae'n da i rheol nhw, Colin Caton. Ni weld Jackite. Ceisio achosi problemau
Yr ymwysodwr mawr sydd ymlaen i'r Derwyddon ar yr egwyl. Arsan yn syth at Smith, geith Arsan ail gyfle i glyrio Venables. 9 gol yn barod tymor yma. I Chris Venables yn y gyngrair. Mae Robles yn herio Arsan. Mae'n y gymorth, hoffech i'r rafi. Mae Robles am fynd i hun. Cic gol fydd hi. Tair i ddim fan hyn. Fel bod yna eilyddio ar yr ofal. Cadw mewn cysylltiad ar gêm yn Caernarfon ar Seintiau. Greg Draper sy'n dod mlaen. Dyn Ebi yn gadael y cae. Mae'n i yn arwydd o cael. Mae'n syndod. Greg Draper, mae'n sgorio gymaint. O'r fainc, dwi'n cael dechrau hyd yn oed. Mae'n stori anhygol o ran Draper. Yndi, gwych, profiad gwych yn y gyngrair gennym fo, ac mae dal yn dod ymlaen bob wsos ac yn creu broblemau. Ac efer bod y sgôr yn di-sgôr yn fan ar yr ofal, fi Caernarfon ddim yn hapus bod y Seintiau yn gallu ddod â Greg Draper yn ei flaen. Wel, dyna'r peth. Yr eiliad chi'n ame y Seintiau newydd, chi'n cofio am gryfder y fainc. Josh Nembad, ram ddiffynwr canol, wedi mynd nôl nawr Derwyddon wythnos yma. Oedd e'r fenthyg fan hyn. Gyda'r Derwyddon yn siomedig bod nhw'n colli Nembad, ram ddiffynwr, ond mae'n gigrydd. Fan hyn, Jakite yn disgyn. Ibra Jakite. Chi'n gweld y Cris yn cael ei dynnu. Mae Sean Kelly wrth ochr y cae, a'r gwaed yn llifo. Mae'n derbyn triniaeth gwaed. Mae Jakite wedi ennill cic rydd i'w dîm. Mewn man peryglus hefyd. Ashton dros y bil, Ryan Kershaw. Pwy'n si amdara hon. A'r gallu gan y ddau. Ashton sy'n mynd amdani, mae taro postyn. A'r cyfle dal yno. Mae Jakite yn disgyn y bil. Dan i draed. O, fe'n glanio ar y ddeiar. O, naid. Gan ymwneud mae Kershaw yno eto. Yn uchel o Ffori. O Ffori a Jakite. Yno. Naeth na'r llall yn argyhoeddi. Ymdrech dda gan Ashton. Ie, Jakite yn neud yn dda cyn y cic rydd ac jyst gweld chydig bach gwahanol tro yma gen y Derwyddon. Pel hir fyny gan As yn y cefn o'r chwith ac gen rhyw cawr fyny ffrant tro yma i ddal o fyny yn hytrach na jyst redeg gyda'r ei ôl ac yn anffodus i beidio cael gol yn y diwedd, mae'n siŵr. Mae'n newydd cymryd cic gornel siomedig dros ben. Mae yna gol ar yr ofal. Jamie Breeze, Caernarfon 1, y Seintiau newydd dim. Wel. Mae'r tymor yma wedi bod yn mydlosgi, rhyw bygwth berwi. Mae'n dechrau mynd yn boeth yn uwch Cyngor Cymru. Yw'r Seintiau mynd i golli eto. Yw'r rhediad rhyfeddol na. Yn mynd i ddod i ben o Ffori. Yn mentro, yn acrobataidd. Jakite a'r peniad o Ffori. Yn codi yn acrobataidd. Ond dyna'r bygythiad yn amlwg. Dim ond tro yna. Hanner awr i fynd. Dwi'n teimlo bod nhw wedi gwella ers yr egwyl. Mae hwnna'n un peth o blaid y Derwyddon. Do, nes i ddeud jyst cyn hanner amser oedd rhaid i nhw ddod allan a newid rhywbeth. Maen nhw wedi newid o ac mae'n edrych fel bod o'n gweithio. Ond sy'n ni dal yn beryglu fel amddiffwn y Derwyddon. Mae Bala dal yn edrych yn gyfforddus ar y bel ac yn gyffrous pan maen nhw'n ymosod. O Ffori yn erbyn Kelly. Kelly ar rhwymyn ar ei ben. Sy'n clirio. A fel o'n i sôn bod Draper yn dod i'r cae ar yr ofal. Geisio achub Seintiau newydd yn erbyn Caernarfon. So na mi'n ymwysodwr yn mynd i'r cae. Mae'r llall yn sgorio, Jamie Breeze sy'n cael ei. 1-9 ymlaen, yn 9 arall sy'n sgorio, Jamie Breeze. Bydd na sŵn ar yr ofal heno. Yn enwedig, ie. Os mae hwn yn aros fel mae hwnna'n wyn enfawr. Athyn nhw yna gêm gyntaf tymor ac yn posib digon yn anlwcus i beidio gael dim byd allan o'r gêm, ond yn colli 1-0. Ond y tro yma, Caernarfon sydd yn ar ei flaen 1-0 ac bydden nhw'n desperate i gael gadael ar y 3 pwynt heno. Ie, cofio'r cwarter awr sy'n fynd yn y gêm yna, dechreuon nhw'n gwarter i 8. Mae yna lot yn digwydd yn uwch Gyngor Cymru ar hyn o bryd. Os yna newid o ran y pencampwyr. 8 yn olynol, 2-10 i'r Seintiau newydd o bencampwriaethau. Mae yna genhedlaeth sydd ddim yn cofio neb arall yn ennill y gyngrair.
A fydd hi'n stori wahanol tymor yma. Nôl fan hyn, Ashton. Croesiad da gan Ashton. Jaquite eto. Mae fe'n gymryd o fygythiad, 2 faint. Mae fe wedi achosi problemau. Ie, croesiad da fa yma gan Ashton, ac efo yn y postyn pellaf yn penio, ond arbed reit hawdd i Morris yn y gôl. Venables i'r Bala. Chi'n teimlo bod nhw'n ymlacio rhyw ychydig. Y Bala. Derwyddon wedi cael pryd o dafod. Nid ambell i newid, ond mae'r Bala bendant. Yn chwarae o fewn i hunain ar hyn o bryd. Smith. Ceisio codi'r tempo rhyw ychydig. Mae'r Derwyddon yn gorfod adeiladu yn ddwfn. Gwell. Arsan. Lawr y chwith. Mendes yn ôl yn ei wylio. Ni wedi canmol y gwaith ymwysodol. Yn ôl yn yr amddiffyn. Ashton. Ashton yn gael mwy o'r bil. Yn y munud y diwetha. Cadw'r meddiant. Yn ôl maen nhw'n mynd. Pritchard. O ffori cam sefyll. Oedd y bas yna. Gwell. Wedyn yn yr oestredigaeth oedd y cam sefyll. Ie, Derwyddon yn dechrau wan adeiladu o'r cefn. Dyn nhw ddim mor fler yn cicio'r peli tuag at y flaenwr yn sydyn iawn. Fel o'n i'n gweld, Arsan yn cael digon o gyfleoedd i basio ymlaen, ond yn slofi'r gêm lawr chydig bach, cadw'r meddiant yn bach. Ac mi siŵr fod o'n rwystredig iawn bod y flaenwr yn cam sefyll y tro hwn. Digon o amser i newid pethau. Dwi'n di argyhoeddi'n llwyr bod nhw'n mynd i newid pethau, cofiwch, ond mae yna amser. Dwi'n di taro'r postyn. Diolch i Ashton. Mae tîm Colin Caton yn edrych yn ddigon cyfforddus fan hyn. Os na fuddugoliaeth i ddod. Gêm y nesa. 2 gêm gartre i ddod i'r Bala ar ôl hon. Nebyn Caerfyrddin. A wedyn y Bari. Am gêm fydd honna cyn teithio i gwrdd ar Seintiau Newydd. Yn y gyngrair, maen nhw'n chwarae Bangor yn y cwpan o Sfawrth. Yng nghwpan y gyngrair. Wedi tan o 7 yn erbyn Gresffordd yn gynharach yn y gystadleuaeth yna. Venables yn llawio. A Bangor, wrth gwrs, di ennill yn erbyn y Seintiau. Yn y gystadleuaeth yna ar gicio'r swotyn. O ran gemau nesa. A Derwyddon. Pob un yn bwysig. Ar hyn o bryd, ar ôl ennill 1 gêm yn unig. Maen nhw'n gart yn erbyn Dre Newydd a Chaernarfon. Gemau anodd dros ben, o'r un gemau oddi cartre yn erbyn Pen y Bont a Chaerfyrddin. Rhain i'n edrych fel gemau pwysig yn barod o ran Derwyddon. Wel, dyn nhw'n hapus da'r penderfyniad. Kershaw yn llithro, ddim beryglus? Wel, dwi'n yn siŵr, nath o redeg fewn yn reit gyflym, ac dwi'n yn siŵr os mae 2 troed o'n gadael y llawr o ran just yn y... Ac mae'n reit uchel hefyd yn dydi. Mae'r 2 drod oddi ar y llawr. Dyfanwr ddim yn hoffi reina, maen nhw yn beryglus. Allan o reolaeth, maen nhw'n yw'r esboniad os yw'r 2 drod oddi ar y llawr. Chi'n chi gweld pam. Derwyddon ddim yn hapus. Felly bod hynny'n adlewyrchu noson nhw ar hyn o bryd. Mendes, mor beryglus yn yr hanner cynta. Edrych am gyfle i fwydo Burke. Burke a Henry Jones. Mae'n gegrydd arall. Mae'n Gerdyn Melin. Mae Kershaw sy'n cael hon. Kershaw wedi gwylltio efallai ers y digwyddiad diwetha yna. Yndi, bach yn rwystredig ar ôl y tro diwetha. Ond tro yma mae o'n cael rhywbeth ar Burke. Ac digon i fynd lawr. Ac fydd hwn yn mewn lle beryglus iawn i'r Bala efo'r ymysodwr sydd gen nhw ar y cae. Pwy sy'n cymryd hon, Jake? Swn i'n mynd licio deud, ond mae'r ffefrynnau dros y bêl, ac fel ydych chi'n gallu gweld, bêl yn llaw Henry Jones, ac fydd o eisiau gael gol arall yno. Dwi'n credu bod Henry Jones wedi penderfynu pwy sy'n mynd i chymryd ti. A byddwn ni'n mynd dadled efo'r chwaith. Am chwaraewr gol arall iddo fe heno. Fel o Jake Phillips yn dweud. Tair am y tymor.
Nath e ddwy yn erbyn Derwyddon tymor diwetha. Mae'n gallu cael dwy heno, sgwni. Henry Jones sydd dros y bêl. Mynd am y gol. O'ch chi'n edrych ar yr opsiynau oedd e dros y bêl, y droed dde. Mae'n argyhoeddi bod e'n mynd i dal y targed o fyna. Mae bob tro'n anodd. Wrth gwrs, troed de yn fanna. Mae Jones di sefyd le i wal. Digon dal ac mae'n neud iddo neidio. Ac felly mae'n mynd i bod yn ymosodiad gwych i sgorio fo hwnna. Dwi bob tro'n hoffi gweld troed de a chwith dros y pêl. Mae hwnna bob tro roi bach o ansicrwydd yn meddwl y gol geidwad. Pa ffordd maen nhw'n mynd i fynd, ond oedd Henry Jones roi sicr yn fanna bod o yn mynd i cymryd y gic yna. Cofiwch, Aberystwyth ar y blaen ym Mhen y Bont. A Caernarfon ar y blaen. Gartre yn erbyn y Seintiau Newydd. Am stori ar yr ofal heno. Jamie Breeze sydd wedi cael y gol. Derwyddon Cefn yn ceisio llusgo hunain nôl mewn i'r gêm yma. Jaquite, y cawr yn y cwrt. Pritchard o bellter. Kieran Smith yn stopio hynny yn syth. Arsan, cael ei arfodi nôl. Ashton yn uchel. Nôl y dawi. Pete a Davies yn gyflym. Oedd Morris wedi gweld y bygythiad a'r gol geidwad yn rhithro allan. Sylwi'n hanner cyntaf gath rhyw gnoc bach Ashley Morris. A chi'n edrych ti ar rhestr y tîm. Sdim gol geidwad yn eilydd o ran y Bala. Sy'n neud chi feddwl. Mae Jordan Nott i chwarae'n y gol i gyfyrddin fan hyn yn erbyn Derwyddon tymor yma. Cefnwr chwith. Ni'n mynd i gael yr un look eto. Tibbet. Gol geidwad arall i brifo. Maen nhw'n cael problemau yn y gol, ond dim problem heno. Llechen lan ar y ffordd. Bydde hynny'n hob iddyn nhw. Gol geidwad yn mwynhau cadw'r rheini. Ond dim un tan wythnos diwetha, neu fy'n Aberystwyth. Un mae Derwyddon wedi cael. Oedd hwnna reit nôl yn y gêm gyntaf. Di sgôr nefyn y Dre Newydd. A'n odd gyda'r Derwyddon. Nes nhw'n colli i tair gêm gyntaf. Ennill yn erbyn Ebus. A gêm gyfartal nefyn Caernarfon. Un yr un di sgôr nefyn y Dre Newydd. Chi'n edrych am dau glwb sy'n bygwth yr hanner ucha. Fan yna wedyn ni. Colli nefyn Aberystwyth. Colli nefyn Ceiconar Bari. Dyw hynny ddim yn sioc. Tair yr un yn erbyn Caerfyrddin. A mae wedi bod yn hunlle fan hyn heno yn yr hanner cyntaf. Oedd hi'n dair i ddim ar yr egwyl. A gyda 20 munud i fynd. Dim edrych bod ffordd yn ôl fan hyn. Na, fel ti'n dweud, bosib iawn, di hwn ddim yn mynd i bod yn sioc iddyn nhw. Di golli i Bari ddim yn mynd i bod yn sioc iddyn nhw. A fydden nhw'n reit bles bod nhw wedi pigo fyny pwyntiau yn erbyn y tîmau. So nhw'n meddwl fydd yn bod amgylch nhw diwedd y tymor. Pan mae'r toriad yn ddod. Sa'ch chi'n dybio Dre Newydd, Caerfyrddin, Ebus ac maen nhw wedi bod yn pigo pwyntiau yn erbyn nhw. Ac felly dyna sy'n bwysig pan maen nhw'n chwarae'r gemau yna bod nhw yn pigo pwyntiau. Ond y beth fydd yn siomi'r chwaraeirwr ac yn enwedig y tîm y ffordd i heddiw ydy perfformiad yn enwedig yn yr hanner gyntaf. A un buddugoliaeth hefyd. Dwi'n bendant yr hyn chi'n gweud. Maen nhw'n colli nebyn y clybiau sy'n herio tua'r brig. Ac yn cael pwyntio ar y clybiau cwmpas nhw. Yr hiram a record fel yna yn mynd mlaen. Un buddugoliaeth yn unig. Sy'n dacl hwyr gan Mendes. Mae'n dros. Yw hynny yn dechrau chwarae ar eich meddwl chi? Yndan, dwi wedi bod yn yr hun tymor yma. Mynd fewn i gemau ac yn meddwl am y gêm dwytha a'r gêm cyn hynny. Ac pob tro'n meddwl bod chi di golli ac di colli. Ac felly, diolch yn lle hawdd i fod pan mae hwnna'n digwydd. Ond unwaith geith nhw win arall, mae siŵr wneud pethau newydd iddyn nhw. Peniad ymlaen. Gan Pete, fel Jaquite. Yno. Ond ddim yn gallu cyrraedd y bêl. I gymryd i fynd tair i ddim i'r Bala. A Mendes rhy glyfar. Oedd gymryd o led o fe, gymryd o amser. Lle wedi troi. Ond Henry Jones yn ei ganmol. Digon o hyder da fe. Henry Jones yn mwynhau gweld y triciau yn dod allan. Uchel. Gan Mike Jones yn y gol. Felly chi'n sôn am pam chi heb ennill, mae fe'n chwarae ar eich meddwl chi, faint mor bwysig oedd ennill o ran Ebus wythnos diwetha felly? Oedd hwb mawr i ni. Da ni wedi bod yn anffodus mewn rei gemau i beidio bigo fyny bwyntiau, y chwarae dda, ac fydd pawb yn dod at chdi a ddeud ar ni ddim chwarae yn gorau wythnos diwetha, ond ar ni pigo fyny pwyntiau, ac weithiau hwnna beth sy'n matro, ac fel da ni wedi gweld yn y tabl wythnos diwetha, hwnna sydd wedi godni o'r gwaelod
fyny i'r safle 8. Ni'n bendant, nôl yma e-bus, ond Aberystwyth yn ennill heno am hen y bont ar hyn o bryd. Symech chi wrando ar y darna, Jake, ffyrch poeni. Aber ar y blaen o gol i ddim. Gol gan Wes Baines, 10 munud yr ail hanner. Pen y bont hefyd yn newydd ddyfodiad. Un maen nhw wedi ennill. Ni'n ebyn e-bus, wrth gwrs. Mae pawb yn curo gilydd lawr yn y golodion ar hyn o bryd. Mae'n mynd i fod yn agos, ond cic rydd i'r Bala. Henry Jones sydd drosti unwaith eto. Jones yn gadael i at Burke. A siomedig yr oedd hi. Chi'n synhwyro bod y Bala yn digon cyfforddus fan hyn. Ie, syniad bach gwahanol fanna. Tro dwytha ar ei Henry gymeryd cic wrth gwrs dros y traws ac felly trio beth bach gwahanol. Ond neb di sylweddoli ar Burke ar cwrs Cosby yn fanna ac felly pam ddim trio fo pan maen nhw tri ddim ar ei flaen. Lot o chwarae'n i ddod yr S4C, cofiwch. Rally Cymru GB. Mlaen penwythnos yma. Ar y gweilch yn chwarae di Sul hefyd. O'r un di Mercher, mae'r gêm rygbi nesaf yng Nghwpan y Byd. Fiji, mae'n fyw yn holl gemau Cymru. Draw yn Japan. Derwyddon taflu ddi mewn, edrych am gyfle Pritchard. Mae'n taro i goesau. Fwy na dim. Siomedig eto, a'r Bala yn clyrio. Mae bron wythnos ers gêm Cymru-Australia. Tipyn o fwlch gan Gymru cyn chwarae Fiji. Ambell un sy'n gwybod tipyn mwy am rygbi na fi yn gweud bydd angen gymaint o fwlch ar ochr arall ar ôl gêm Fiji i orffwys. Ar ôl chwarae'r y cewri yna. Hynny gyd i ddod ar S4C. A gemau rhyngwladol. Cymru yn efo Slovacia a Croatia yn y pêl-droed. Gêm yn yr Alban. Yn y canol hefyd, Ceicona yn cwrdd y Partick Thistle. Cyfan am i fod yn fyw dyn ni wythnos nesaf. A gemau Cymru, wel, Slovacia oedd i cartre, Croatia gartre, mor bwysig. James Davies, nôl yn gweithio'n galed yn ei hanner ei hun. Jakite. Sgil fach, gan y cawr. Sydd wedi ymuno ar y mosod. Ond Burke yn o gynta. Mendes, Henry Jones. Flachbach gan Jones. Mae'r sgidiau llachar yn dawnsio lawr yr ystlys. Mae dal yno iddo fe. Robles yn ceisio troi. Ashton yn o gynta. Mae yna newyddion yn cyrraedd am gol hwyr iawn ym Mhen y Bont. So mae Pen y Bont wedi sgorio yn erbyn Aberystwyth 1-1 yn Stadiwm Cimco ym Mhen y Bont. Dwi'n edrych sy'n Jake Phillips sy'n chwarae i e-bus. Mae hwnna'n gynlyniad perffaith i e-bus ar un o bryd, Jake. Yndi, ie, gai gwrando i'r canlyniad yna. O'n i'n edrych ar y fixture cyn y gêm ac o'n i'n meddwl sa fo'n gallu bod yn dro, ond o'n i ddisgwyl mwy o goliau yma yna, ond o'n i wedi bod digon ffodus i cael goliau yn y gêm yma. Ashton yn ôl, yn gorfod ildio cic cornel. Georgievski sy'n ei sgorio. Os chi'n cofio, fydd yn chwarae gyda Port Talbot, ond fydd yn chwarae gyda Aberystwyth am gyfnod. A mae deiliau yn ymwneud â'r circus. Felly fydd yna dipyn o ddathliad, oedd yn gwneud rhyw backflips dramatic dros ben. Gen i weld os fydd wedi dathlu honna, ond mae'r gêm wedi dechrau'n gynharach na hon. Quarter awr i fynd fan hyn. Cic gornel i'r Bala. Colin Caton yn poeni bod yna'n fygythiad o ran gwrth ymosod. Ond yna fwy o fygythiad gan y Bala os bosib. Dyn ni daro'r bil i mewn i'r rhwyd. Kelly darodd i ddechrau bandi hen fynd i fod yn deg. Ond hawdd adnabod Kelly. Da'r rhwymin ar ei ben. Fe darodd e honna. Ond Pen y Bont 1, Aberystwyth 1. Sy'n cadw i'n ddifur lawr yn y gwylodion. Traed yn uchel. Iwan Cartwright sy'n mynd i gael cerdyn melyn arall. Ond yn dechrau casglu cerdiau melyn heno. Y Derwyddon. Ond traed yn uchel. Dim dadle fan hyn. Na, fedri di ddim.
Mae'r troed yn uchel. Dwi'n yn siŵr os mae o'n dal lot o Henry, ond mae'r troed yn uchel, mae'n beryglus ac dyddiau yma mae o'n cerdyn felyn. A fel ti'n dweud, maen nhw'n dechrau codi nifer fawr o cerdiau felyn. Bach o rwystredigaeth wedi dod fewn i'r gêm wan, efo taclau hwyr a bob dim, ac bydden nhw'n digon hapus pan mae'r gêm hwn dros ben, dwi'n meddwl. Ydych chi yn cael y teimlad, ydych chi'n cael y teimlad ar yr egwyl. I fod yn hollol onest. A'r Bala sy'n pwyso eto. Kieran Smith. Tia Robles a Mendes. Felly Lasa Mendes yn sgorio, Henry Jones, Chris Venables. Y bygythiad ymosodol yn yr hanner cyntaf. A Venables, wel mae fe'n agosau at Chris Summers ar rhestr prif sgorwyr uwch gyngrair Cymru. Dwi'n siŵr os yw Chris Summers yn gwylio'r goliau mewn mewn. Sgiliau, Henry Jones, mae'n dal i fynd nôl at Jones, Robles a Smith sy'n disgwyl yn y canol. Mae fe'n chwaraewr sy'n dal eich sylw chi drwy'r adeg. Mae'n siŵr bod yn chwaraewr anodd dros ben i chwarae'n erbyn. Yndi, yn enwedig i fi fel cefnwr dde, da ni'n gweld y sgiliau sydd gennym fo fama. Mae pob tro yn chwarae efo'r hyder yma. Dim ots beth yw'r sgôr, sut mae'n chwarae, mae bob tro eisiau creu rhywbeth ac gael ei sgiliau o ddangos dros sgorio. Wel, ni'n mwynhau gwylio fe, i fod yn dig. Dyma fe eto yn ceisio creu. Gymyn o grysau coch yn y canol. Mae Kelly yno eto, mae Jones allan. Dim problem i'r gol geidwad. Mi oedd Colin Caton yn bloeddio bod nhw wedi gwthio gormod i fyny yn y gic gornel ddiwetha. A falle dyma pam. Poeni am y gwrth ymosodiad. Morris allan oedd yn braidd yn ddramatig o bosib. Unwaith eto, mae wedi bod yn digon sydyn off ei llinell trwy'r gêm. Mae'r amddiffyn wedi bod yn uchel i trio gadael i Derwyddon chwarae'r beli yna, achos maen nhw'n gwybod bod Morris yn dod allan tu ôl iddyn nhw i daclus o fyny. Yn 35 mlwydd oed erbyn hyn. Ashley Morris yn y gol. Y diffyg goliau eto yn effeithio Derwyddon. Yn llwyddo taro hyd yn hyn heno. Mae hynny yn broblem. 8 gol mewn 7 gêm, wel 8 mewn 8 fel ni arni ar hyn o bryd. A mae yna eilyddio. Steve Leslie nath ymuno o'r dre newydd yn yr haf yn dod ymlaen. Kieran Smith sy'n gadael. A mae wedi gorffen rhwng Pen y Bont ac Aberystwyth. 1-1. Lawr yn ne Cymru. Aberystwyth yn mynd ar y blaen. 10 fan yn yr ail hanner fan yna. Wes Baines gath honna. Wedyn ni, wel, yn yr amser gath ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Krzysztof Georgiewski, Kostya Georgiewski, mae'n ddrwg dy fi, yn cael y gol i gipio pwynt i Ben y Bont. A Steve Leslie ymlaen fan hyn, nath ymuno o'r dre newydd yn yr haf. Gyda Wrexham yn gyfnod. I hefnod Andy Morel, 7 gol y dre newydd tymor diwetha. Ond dim ond y dre newydd sydd wedi sgorio llai na Derwyddon. Felly bod nhw'n colli chwaraewyr fel Leslie. Ddim yn helpu'r achos, mae'n siŵr. Ond dangos mwy o opsiynau ymosodol o ran y Bala. Mae Mendes ar garlam. A Jones di gweld e. Mae'n fynd i hun o ffori. A Derwyddon am unwaith. Yn dechrau creu, a mae'n dod i ben. Yn gyflym dros ben. Jones. Enwi tipyn o Henry Jones. Fe darodd e honna. Ond o sgeiddig yn ei ffordd, a ddim yn edrych fel bod yn mynd i achosi problemau, ond mae wedi'n dipyn o ergyd. Oedd, dwi'n meddwl hwnna di'r broblem pan mae Derwyddon yn dechrau ymosod, a mae'r cefnwr dder yn joinio mewn efo'r ymosod. Mae'n gadael lot o bylchau, ac efo ymosodiad sydd gan Bala heddiw, maen nhw bob tro yn mynd i creu broblemau i'r golwr Michael Jones. A chi'n ychwanegu, chwaraewyr fel Leslie o dre newydd, Mendes, Robles, ychwanegwch nhw at Henry Jones a Chris Venables, mae'n dipyn o fygythiad na. Oes, ac i unrhyw amddiffyn, diolch yn neis chwarae yn erbyn, ac fel dyn ni wedi gweld hanner gyntaf, oedden nhw'n bwerus iawn, oedden nhw'n gryf iawn, ac mae'r sgorlaen yn dangos hyn. Henry Jones yn gyflym, yn fer eto, Smith nôl at Jones. Sawl gwaith ni wedi gweld
hyn yn datblygu gan o gic gornel arall. Un yr un pen y bont Aberystwyth, tair i ddim fan hyn, cofiwch. Canarfon 1, y Seintiau Newydd dim ar yr ofal. Jamie Breeze yn cael y gol. Yn allan nhw, nebyn y Dre Newydd. Yn fyw wythnos diwetha, yn fyw ar Esbydrec, gol i ddim oedd honna hefyd. Un yn dilyn trywydd y bari y bosib, un i ddim. Ond Henry Jones yn chwipio hon i mewn, oedd un dda. Mendes, gosod i. Burke yn chwalu ddi allan o'r graig. So le oedd hwnna'n mynd? Lwcus oedd hwnna ddim hanner cyntaf o'r ceir tu o'r il gol, fel ti'n deud, hanner gyntaf. Wel, mae yna ganlyniad ar y sgrin o'n blaenau ni. Caernarfon 1, y Seintiau Newydd dim. Caernarfon yn ennill o gol i ddim am yr ail wythnos yn olynol. Y Seintiau Newydd yn colli o gol i ddim am yr ail wythnos yn olynol. Mae Henry Jones wedi cael ei wthio. Braidd oedd e'n credu ni, o'n i'n dioddol o gytuno dy fe, ond dim cic rydd. Maen nhw'n chwarae ymlaen o ffori. A'r cyffyrddiad cyntaf ddim yn... O'n i'n mynd i ddweud ddim yn argyhoeddi. Mae'n gwneud yn dda i gadw hon i fynd o ffori. Ble mae'r cymorth, chi'n gole? Dangos yn glir. Wedi colli'r ffordd. Fi'n aros am gyfle i holi Jake Phillips am y Seintiau Newydd. A mae'r chwarae'n mynd o un pen y cae i'r llall. Ar un o bryd, Burns yn mynd yn ôl. Venables. Chief Sgorio uwch Cyngor Cymru wedi cael un arall heno. Robles, wedi dechrau Robles ar fi'n gadael. Ar fi'n cael ei eilyddio. Mae Lee Molyneux yn mynd i ddod i'r cae i'r Bala. Slick gan Smith. Yn rheoli a troi yn yr un symudiad. Creu llew un. Mae'n ni'n gefn o'r chwytha cefn o'r de. Drws nesaf gilydd. Fan hyn. Total football gan y Bala. Yn y bryd pawb yn cyfnewid safleoedd. Wrth i ni weld yr eilyddio. Jake, mae hwnna ganlyniad mawr i'r gyngor heno. Caernarfon di ennill yn efn y Seintiau. Yndi, canlyniad masif fel maen nhw'n dweud. So nhw wedi troi fyny i'r gêm yna heno, Caernarfon. Ddim yn gwybod beth i ddisgwyl gan y Seintiau. Ar ôl eu canlyniad nhw wrth dwytha, mae'n siŵr oedden nhw'n ddisgwyl bach o backlash. Ond di hwnna ddim wedi dod, ac mae'n siŵr bod Caernarfon yn falch iawn o'r ganlyniad hwnna. Ac mae hwnna'n rhoi hwb mawr i Bala heno, pan maen nhw'n ennill, fydden nhw'n mynd ar yr un pwyntiau ar Seintiau Newydd, sydd yn ddangos beth sydd yn digwydd yn y gyngor tymor yma. Henry Jones yn gadael, a rheol arall newydd tymor yma, chi'n gadael yr pwynt mwy agos i'ch safle chi. Felly, Jones yn gadael, 5 munud i fynd. Ac o ran y tabl, wel, mae Caernarfon wedi mynd i'r ail safle ar 19 o bwyntiau. Wedi codi uwch ben, Met Caerdydd a Ceicona, sy'n chwarae fori wrth gwrs, ac uwch ben y Seintiau Newydd. Bydd y Bala, wel, maen nhw'n mynd i ennill nag maen nhw'n mynd i 16 o bwyntiau, felly bydd y Bala, y Seintiau, Ceicona i gyd ar 16 o bwyntiau. Met ar 15 o bwyntiau. A mae un tîm bach ar ôl, y Bari, yn edrych ar y tabl na a meddwl am gyfles dyn nhw fori, ymestyn i Mantes tu ar brig, oedd i cartre yn y Dre Newydd. Dre Newydd yn dîm anodd ar ei tomen i hunain. Mendes, o, mae fe'n grif. Burns, yn chwipio i mewn, oedd hi'n beryglis. Ond yn cyrraedd ar y postyn pella am honna. Venables yn edrych am gol arall. Eildio cic gornel. O, no'n berffaith i Venables. Oedd, a nes i sôn hanner gyntaf, fes oedd bod yn cystadleuol rhwng Pete a Venables, ac hanner gyntaf gath Venables o gorau ohono fo, ond fel ti'n deud yn fanna, Pete sydd yn ennill y peniad ac yn Mae'r ildio'r Ramirez yn gadael, ni'n mynd i gael llawer ohono fe, yn wedig yn yr ail hanner. Charlie Edge sy'n mlaen yn ei le, nath e mynd yn yr haf. O glwb Marine. Mae'n cael ei chlipio i mewn. Nath e mynd o glwb Marine, yn gath e enni'n y dref le mae gwesty'r Marine yn Aberystwyth. Charlie Edge. Burke i'r Bala. Jake Phillips sydd bod yn cadw cwmni fi heno. Byddwch chi ddewis seren y gêm cyn bo hir gyda llaw Jake. Neu rhyw amser bach i ti feddwl am hynny. Dim problem. Fi'n credu bydd e'n gwisgo coch. Felly ni fynd mor bell a hynny. Os na chi'n mynd bod yn syfr yn ddadleuol dros ben. Na, dwi'n gytuno ar hyn o bryd i, wrth gwrs. Rwy'n sydd yn y safle chwarae cic coch. Dyna ni, mae yna glyw fan yna. Smith. Di cael noson dda. Di fod mor gyson ys ymuno
o gei conna. A Chris Venables, o beth mwy allwn ni ddweud am Venables. 9 gol yn y gyngrair yn barod. Tymor yma. Mae'n sôn am y rhestr y prif sgorwyr yna. Chweched y rhestr prif sgorwyr uwch gyngor Cymru ar hyn o bryd. 165 o goliau iddo fe erbyn hyn. Tipyn o record. Chwarae'n ganol Cai am rhan fwyaf yrfa hefyd. Felly 12 gol tu ôl i Chris Summers. Oedd e'n dipyn o ymysodwr fyd. Chris Summers nôl yn yddiau cynnar. Blynyddoedd cynnar y gyngrair yma. O, tacl gadarn. Jackite. Mynd i gael llawer o'r ymysodwr. Est ymlaen ar regl. Mae'n sefyllfa'n heg i feirniadu. Ych tîm chi ar ei holi o 2 i ddim. Venables yn rheoli. Yn troi. Rheoli'r bil a rheoli'r gêm heno hefyd. Burns, symudiad da gan y Bala. Venables yn gallu gorffen hon. A Derwyddon yn llwyddo, neu ceisio clirio. Mae Ashton yn gwneud hynny yn y pen draw. Mae'n siŵr bod chi wedi chwarae dipyn erbyn Chris Venables. Mae'n edrych fel chwaraewr anodd iawn i chwarae'n erbyn. Yndi, diolch yn neis o ran sut mae'n chwarae. Wrth gwrs, tymor dwytha ac cyn hynny oedd yn chwarae lot yn canol Cai ac yn neud rhediadau dda fewn i'r cwrs Cosby. Ond tro yma mae'n chwarae fel ymysodwr ac fel dyn ni wedi gweld heddiw, mae hold-up play fo yn gryf. Mae'n dod â chwaraewr eraill mewn i'r gêm ac wedyn yn syth bin. Mae'n mynd wneud y rhediadau unwaith eto fewn i'r bocs ac yn edrych yn beryglus pob tro. Lee Molyneux dath mlaen fel eilydd gyda Mike Hayes. Wrth y tafliad yr Bala. Dwi eisiau enwi Molyneux, chos gath y Gerdyn Coch yn chwarae'n erbyn Abertawe. Blynyddoedd nôl i Southampton yn y benca bwriad. Dipyn o claim to fame. Mendes at y dyn i hun. Molyneux. Bellach gyda'r Bala, un arall sydd wedi ymuno yn yr haf. Maen nhw'n casglu chwaraewyr newydd. Dafel bach, Colin Caton wedi bod yn brysur dros ben yn yr haf. Degawd i mynd ers i Molyneux gael ei ddanfon o'r Cai i Southampton yn erbyn Abertawe. Ac am bod chi'n poeni am y pethau bach fel yna. A mae'n ddifur gweld y tîm yma. Mae Caton wedi sefydlu fan hyn. Bala yn pwyso eto, nawr mae'n y gyrff yn y canol. Venables yw un ohonyn nhw, y bas ddim digon cywir. Maen nhw'n clirio. Yn noson anodd i'r Derwyddon, Jake. Yndi wrth gwrs ac diom wedi bod yn gret o'r munud gyntaf. Maen nhw wedi trio newid pethau ail hanner ac dy ddim cweit di gweithio iddyn nhw ac mae Bala di just gael ei traed ar y bel ac yn par ymlaen yn chwarae fel oedden nhw hanner gyntaf. Felly, le ni'n gosod y Bala arni, pan chi'n edrych ar y Brigni, oedd gael Cynarfon yn ennill yn erbyn y Seintiau. Mae'r hanner uchan yna, mae'n mor, wel, hanner gweilod hefyd, ond mae'r hanner uchan edrych yn gystadleuol tu hwnt, y Bari yn glir ar hyn o bryd. Ond chod, yw'r Bala i ddod yn gallu bygwth? Yndi, mae'n gyffroes iawn, so neb di tipio Bari, Bala neu Gynarfon i ennill y gyngrair ac pam ddim tymor yma, di'r Seintiau newydd ddim mor gryf a be maen nhw wedi bod ac mae hwnna'n cael ei ddangos efo'r tabl heno yma ac fydd Bari yn edrych ymlaen at y gêm nhw fori. Hayes yn troi Venables, mi oedd na drosedd, y chwiban yn mynd. Mae Cynarfon yn ail. 90 munud, ser yn y gêm, pwy sy'n chael i? I fi, rhif 20 ar gyfer y Bala, Lasa Mendes, mae wedi bod yn gwneud lot o gwaith amddiffynol, yn torri pethau fyny, ac, ond fel ar ni gweld yn yr hael hanner gyntaf, lot o gwaith ymosodol, yn joinio fewn efo'r attacks ac yn cyrraedd y bocs, yn enwedig yn cymeryd ei gol really dda yn yr hanner gyntaf. Diolch yn fawr, Jake. Llongyfarchiadau felly i Lasa Mendes. Siw bydd lot yn cytuno â chi. So ni am bellu gip olwg ond o fe'n hanner cyntaf yna. Pan fydden troed ar ysbardyn o ryw afterburners da fe rwle yn y sgidiau yna, dwi'n credu. Mae fe mor gyflym, mae fe sy'n cipio'r meddiant eto, ond dal i weithio. Jyst i ategu penderfyniad, fe yw ser yn y gêm. Ystod yn braf gweld hynny, rwch chi ddewis chwaraewr yn ser yn y gêm, mae fe'n gwneud rhywbeth da. Na, ddim wedi stopio, chwarae teg. Chwaraewyr cyffroes newydd gyda'r Bala. Edge yr eilydd. Ond nhw'n cywio yn y canol, y ddau eilydd wrth mlaen hanner amser. Dyn nhw'n wedi gwneud gymaint hynny o waniaeth os
unrhyw wahaniaeth. Jakite ac Ofori. Fe bod Sean Kelly mynd I gofio Jakite. Mae'r rhwymin ar ei ben yn dangos I chi bod yna wedi bod yn agos ar y degau. Yn yr ail hanner yma. Kelly wedi bod yn gadarn yng nghanol yr amddiffyn. A fe sy'n cyrraedd na. Ac ar ôl ennill yn ebyn Aberystwyth, o ddwy I ddim. Mae'n mynd I ennill eto, fan hyn heno. Rhaid I ddim yn ychlwyr ar lawr, yn dal I ben ar ddiwedd. Ychydig o ddadle, gyda Molyneux ac Ashton. Creu mae Molyneux di ymateb i'r dacl, reit ar y chwifan ola. Mae'n gorffen yn fler. A mae wedi bod yn fler o'r dechrau i'r diwedd. Wrth I ni weld beth ddigwyddodd. Hayes sy'n disgyn. Ashton yn gwneud I gefn a mae Hayes di glanio. Na'n ffodus dros ben. Mae'n chi'n gweld sut mae wedi gwylltio am bell I chwarae. O'r hanner cyntaf yn gorffen yn danllyd hefyd. Yn ni orffen gyda'r golygfeydd. Molyneux dal yn ei chanol I. Derwyddon ddim yn hapus yn amlwg. Na nhw Doweli. Ond cyn I Jake Phillips gael Toweli. Tipyn yn oson eto. Cynarfon di ennill. Pen y bont 1-1 yn erbyn Aberystwyth. Ond fan hyn, beth am y Bala? Derwyddon mewn problemau, ond beth am y Bala heno, Jake? Bala'n gryf iawn hanner gynta. Gadael nhw tynnu'r ffwt oddi ar y gas, chydig bach ail hanner. Ond dal yn edrych yn cyfforddus ail hanner ac fydden nhw'n plesd iawn heno. Fod nhw wedi sgorio 3 gol ac wrth gwrs y llechan lan hefyd bob tro yn helpu. Gwych, diolch am y cwmni. Jake, pob lwc I Ebus, ych tîm chi fori yn ebyn Met Caerdydd. Pob lwc I Met Caerdydd hefyd yn amlwg. Cyfardd yn Cei Con adre newydd yn cwrdd â'r Bari sydd ar y brig, ond Carnarfon yn ail yn y gyngrair heno. Boes bach, am dymor sydd â ni. Y sgôr terfynol ar y graig. Problemau yn pentyrru o ran Derwyddon Cefn. Mae'n wedi colli gartre yn erbyn y Bala. Y sgôr terfynol. Derwyddon Cefn dim, y Bala tair.